Whatalo whai lau whasaunga Samoa le nei tū lau le pō. O lea fo tātou toi wheilua e pe o na masani ai lungo pe au mangalungalo le ea. Tālo whalava. Le mauti Samoa vi ingo le atua se lau tasi male iwa wha mō tūpi ACR. Tu sa watu i bet stoi sini au se tālia. O le aso salo na lua le nei o le masina o mati. Aso walu lua whelua fulu. Tātou toi wheilua e pe o na masani ai. Tātou POLOKALAME. Baba alua male ko fa moyo fa tesi male tolu le au nanga lo tautua ina si o tātou tofi Samoa. Fitu aso le vai aso lua se furu fai tu la o lo fa tautai ale fionga le li pule. Ya ata no kraite ne te MAIMOA ma e sila mai ai. Me o tupo le atau tupu mai Samoa ma o se talia. Au vi ingo le atua soifua e pe ona langina le tele o au fai pese mai Samoa. Au se talia ma New Zealand. Wala u whaafonga mai, mai se o lau MAIMOA mai, tātou wala ata, lau YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. E o whalofa mwhatalo whatuai au na tofia le atua iso se whata whaitaunanga. Ma lor tapua, ma lor so i fua manuia le, fionga le alisea, mai se le prestene le, au so felfana le ekalesia metitisi, mai se fo i sunga i tau simtanga luenga mna yo lato e o whaletua, o matanga luenga taitasi le ekalesia metitisi, fatalo fatu le anganga whaaloalo, ma lor so i fua manuia. Fatalo fafo i sunga i toi ina, mana yo lato whaletua le ekalesia e whakasa, sunga i whawhiangainga mna yo lato whaletua mai se le paia, ma le mamalo le ekalesia e whakasa, whamalo le tapuai, malo le tawata i whatalo fatu le anganga whaaloalo, kalesia katoliko le whiunga lia. Pātele makusi, pātele, pa iyo le itu ainga saa, o le kalesia e mesfoi, o le pa iya mawalunga o le kalesia katoliko, whatalo fatu le anganga whaaloalo, malo lava le soifua manuia, malo fo ile tawata ile ne yaso pa iyo le atua. Whatalo fo au na le atua ile kalesia AOG, ile itu palangi ma le itu Samoa, mese le mawalunga Samoa uma e olo. Tapua ile fo itu ainga o e kalesia whatalo fatu ya te oto uma, kalesia so fitu le itu palangi ma le itu Samoa, na ito isunga i whawhengainga, na yo lato fatua, ma lo lava le soifua manuia, kalesia o le au pa iyo aso ngā tai, kalesia Nazareta, wa uma e kalesia Emanuelu, wala tuaile tapua inga Samoa, e sini Australia ne, meisi fo itu e fio le ne kelope, o lo whaafonga mai le tato POLOKALAME le Maota Samoa vi ingo le atua ne AFIAFI, whaatalo whaati a tau sunga mna yo tau whaltua, meisi pa iyo e kalesia taitasi, ma lo le tapuai, ma lo fo i le tawatai. Whaatalo whai, manu se tātou watunu, le au sina, ta mama tina mātua o e olo tapua ia whaivo Samoa, tau tapua inga mamalu, i umanui ai whaivo Samoa i le aso ma le aso, ma lole ono sa il soifua matua o lo iai o tau, tonu ti ngai TAIMI, ia vi ia le atua o lo maua pe o tau le soifua maua, whaatalo whaati ia te o tau uma, ma lole tapuai, whaatalo whainai, ta mama nai tina o lo mawhatia pe ngasi o tino, tono Maota ngasi lawa ma Maota, ia vi ia le alofa o le ali, moni lawa e ti ngā, ia a o lo mau peane, a o le ali, ia, maua mai ei fo i sesi whaasiri ngā mālosi a te o tau, ia vea fo i musiko nei POLOKALAME, o se FIAFIA loto ia te o tau, o lo fia ngai ngasi o tino, ia a o se, e se ai nisi ti ngā o le tino ia te o tau mā lo lava le tani mai. Whatalo whalpa i o a inga, le mamalu al whaafale upolunga, whale tua matausi, la veloa Samoa uma, pa anga a le Maota Samoa vi inga le atua, o e fia vea nei POLOKALAME, whai mālato le teo whaafonga, o e olo ala mpapa au e sini nei, mā lo lava le soifua manuia, mā lo fo i le folau, whaatalo whaati a te oto umai le anganga whaaloalo. Whaatalo whaisi o tātou tofi Samoa o lo iei a inga wō mai masani le
nei sunga I whawhiangainga o lo whawhale le malu I lawa Maota. I o whea fo isni afio anga, I ai whatalo whati a te o tau o no o tala ina o whingalo le atua, ma lo lava le ono sai ti ngā luenga tā lai. Tā lo fo I nei tamā tina malo lo man malo, o ia Samoa ia sālinga suo le tai au ngā luenga tā lai. Wo tau manu malo ono o le tau ono sai ngā luenga le atua, sunga I le. Tina malo lo man malo ia pewe tau tua whaatalo whatu I mleanganga whaaloalo. Fea foi tina ia longo tai au mori pola. Tina ia maua I se asa o whaumui. Malo le ono sai whaatalo whatu le anganga whaaloalo. Me se o tau umalava o le maua foi suafa. Ia ai FIAFIA le anganga I whaatalo wha mo o tau uma. Whaatalo wha lea mamalo se o tātou malo I Samoa. Malana masiofo. Pea foi le paremia se tātou malo I Samoa malon falitua. Minsta o le kapeneta mana yo lātou falitua. Malo lava le onsa. Ngā luenga foi lo tautua I nai le malo le atunu. Whaatalo whaatu ia te oto uma. Malo le onsai. Malo foi le tautua atunu. Pa iau ainga ma lātou tama o tama foi ma lātou ainga. Le uso ngā pule mtu mua I tu au ma lātou ainga le taima le va au fonti. Sua ma le vai whanua fofo ma ai tūlangi, sa ole masale au mua ma le lau niu na sailua. Le afio whaatu I to fale ula la au na mtasi, ma upu ia te oele mo sa, whaatalo whaile anganga whaaloalo, ma lole soifua manuia. Whaatalo whaile POLOKALAME le SSIG po le Samoa so whaatasi, la langi Atua, la wafionga tama ita iloia, nasa iuni sa polu, me se fo ina yo walo, ma lo fo ile on sai ma lo le tautua tunu ia o mana ia le ngaleo le atua fatalia pe le masina ato faina ia mol fa masinonga o le ave seino le lati ro alu afe malvalu ia anga le atu le atua mo olta mai tai lo ia o e mal tu la fono la wa fionga ile sa fionga le o tele tu fele ia fionga fo ile li lo ia ma lo lava le mis fo le se o masiofo ia su a vivien fatalo fatu le nganga faaloalo e fo ina ua langona fo ile leo rama I se o tatou ainga ia ai faftai le alofa le atua ia o amia fo inisi ia alofa atoi tatou to tele ia na te fai alona fina ngalo a o tatou o lai nei o langa ia fa ma fananga flo leo e Whaatalo whatuai le nganga whaaloalo. Ia me se fo I ole. Wha mawhan whanatu wha anoa noanga. Ia tala lava tusi. We wha anoa noa. Am ia I wha anoa noa. Ia wai wha mawhana whanaina I lātou. Le tātou titi se almanosi. Lau talenga mon talo. Si o tausi ia me se fo I le. Pulenga titi se al. Sunga ia Kristu ia. Fionga ia le au pepe. Ma le malu al pulenga. Whaatalo whaile nganga whaaloalo. Whaatalo whaile ali ipule o le tātou le tio le ko whaamoi pa whaate si ma le tolu. Fionga ia ātanoa Crichton. Ma lo le soifua manuia. Ma lo fo I le folau ni ne ia sopa I o le atua. Ia. Le ngalo whaatalo wha ia. Lau MAIMOA mai lungo le tātou wala ata. Fea lava se tafo neke lo pe o lo e MAIMOA mai ai. Ia e FIAFIA le nganga I whaatalo whaatu ia te otou le nganga whaaloalo. Whaaftai tusi mai. Whaaftai fo I whaala e au mai. Whaamalo si au mai. Ia. O lato whaamalo si au. Manuia I fo I ia whaivoli nei fo I au nanga. Le sunga I le usoli. Pa anga mai nei POLOKALAME. O yolo tapua ia nei POLOKALAME. Sunga ia tu ila epa whai ai. Malfatua ia maunga mo. Whaatalo whaatu. Ile nganga whaaloalo. Le fionga I le alo sina. Le fionga ia futiano. Ma le faltua ia anarosa whaamotu whaleono. Tina matua ia le ata pese ma alosa I fua manuia le ata. Tui maseve a pulu va aisola tala I tole foa. Le fionga le presidente o le au sina mila le lili o fareti. Ma le falitua ia feto ai fonga I whao le vai maunga polo ai. Me se le mawalunga o se mato wa o sina I mila. Whaatalo whaatu ia te oto umai le nganga whaaloalo. Sunga ia whaalava au paulo ma le falitua.
so talo fatu ia te oto sunga ia pupui mai mal faltua ia taulupe afa masanga tafinga mal faltua ia ola itai faftai tele lava afa masanga tafinga ia mo le tusi mai fa talo fatu le nganga fa alo tanga loa mal faltua ia lei mafuta mai Samoa semi masera nantun fa talo fatu mas fo tanga loa pale so mal faltua ia so le momota le mana no foalo mafuta mai kala stete i New Zealand fatalo fatu ile nganga faalo me se fo ia sina leti momota le mana male no foalo mafuta mai kala stete fatalo fatu ia te oto uma pa ia mal mawalungo Samoa hausin o au me mamai ni POLOKALAME ia wale maua fo ia to swafa ia ai tatonu ia lava staimi mantua fo ia ma fatalo fatu fo ia te oto ile nganga faalo le tapua inga le kalesia Catholico Samoa i Ruti Hill, le 25 Foundations of Samoan Worship Songs, fionga le lau fetalenga le falefito, lau fetalenga lio voli tufunga, ma le tausi ia natia, ma le nofoalo, le tofa ia liu ngatal, tofa li taulangi, ma le tausi ia lominga, ma le nofoalo, fionga ia sula deisi ma le fitalenga ia ono fia ma le nofoalo le aula ma le tausi fatalo fatu ia te oto uma ma lo le tapuai ma lo fo ile tawata ile ia sopa ia o le atua le wa matalia tato POLOKALAME na wasful malfito minute o te ainei le itu lai ono taimi sini au se talia nei to au vai tau tuaina lo fita mafuta mai fionga tapa au fasina ia tole afoa lua moa tole afoa le lua mai vai puna ma fastotai sini au se talia ia o tato insinia no mertasi a maiko tole afoa tasa tole afoa malo one tangata ayo ainu u ilinga no aliti savainaya mai sala ilua savai sapali i solo lufi ma fale apuna ma moa fatalo fatua ilo fionga le tapa au fasina tole afoa ma lo lava le soifua manuia le yaso pa io le atua tato toi feiloa i fo i lunga nei mea ma poe toi vava ai atu fo i lau sila mai o lau fonga mata ata o lau fonga fia sa o kusina nga fai kauange o au laia au va ai o lau fonga fia pe wa ai fonga o leli ma lo sai fu manuia i lau fionga tapa au fasina lo fionga le tuia ana ave au malanga yo le fo ina tu ina tu ia o tonu mai pea ia alfa ululunga le ainga malosi lau sunga fo yo el prestene le kalesia Catholico Samoa Ruti Hill ia a lau fetalenga le la ulo le tau lau niu ia po o lau fetalenga fo i tupai ai ma lo soi fua tole a fo o te vai lalo ma to tupai loa mai fale ai tupai loa le yo ro wangalo le fai unga lenga o le mato no na le tupai au le sinu o tupai lele ya tupai lele tupai matuna fo mate amato tupai i loa e loa ya vai le lele yo le fa manatu atu lo ya le to tupai au mato tupai o tupai i loa mai Samoa tupai loa ia le ma lo so fo ma leng manuia i lau sunga en po le fiong fa tau sale nganoa o le te manatu lava ia o te tusai o lewa sauni mai le pule le ko FM bona news ona wa ele mo tin maros o talo fa le na bala mai nei pe tu sai mai tato POLOKALAME lau fiong te mai tai pule o le fa mo ia news iona te lopo wa tau mo tato pule le coronavirus ile taimi nei le lau tau sanga mai wa le mo maros si fa wa mai le tato news na finga ta fo o le la fa sa o lo taimi nei pe toi vala ia ya le la bala o lo taimi nei sauni mai loana news ia na te lo le wo fialu fale mai ia le sunga le pule ia te ia mana ia na ia ai pe mana ia fo ila le bala o so ta ia tu lo fo ila fionga le pule ia atanoa ia se manuele i tinga ina ngase o to ina ia le fata tali fo ile malo Samoa o Maui Australia nei ia mes fo yo atunu mau o yo lo mau mai tato POLOKALAME ia ini tala mai so tato watu nu i Samoa
Tanoa, ia sauni mai le la fatala fat. Ia lo sauni mai ia le sunga le dipuli. Fatalo fatu le nganga faaloalo le nei tūlao le aso le ua fionga le alipule ata no Crichton o le tatou le tio manosi le kou whamoi wa whatesi ma le tolu ma lo lava le soifua ma lo fo il folau ma lo fo il tawata i nei aso pa i o le atua ia e whaalongolongo atu pe ia maua le whaalongo ia e olo o whaau ngangase lau a fionga le alipule ia whamoe moe pe le atua tal tonu lava na lava te malosi ia e whaauau mai tatou pokalame ia e whaatalofa i le anganga whaaloalo ata noa. ai le ngā tere la o se tafa o le nei na lulangi alo e maua o mai ei le tātou POLOKALAME le nei ia mo whatano whātou i fo i lau fionga to le afoa ia me se fo i ai no u le nei tū la o le AFIAFI ia e se le sunga ia Michael Insini o POLOKALAME ia whamalo atu i le nei i tū la o le AFIAFI e te tonu ia sa manuia lawa foi fuanga o le nei aso sa pati o le tātou oli sa tātou o iai. Ia te loa ata noa le wo umana fonga foi le mamaru le whafonga tu lau whafonga ang Samoa ia o lo whapena o na le mau le tina malosi lau fionga le pule ia a le tonu ia te loa le ala whamua ia le vanga tātou POLOKALAME te masani iai ia la tapua iatu ia tātou nei ia alo ia i o whaiva mana ia. Ia malei a whaftai lewa to le fo ia si mai el whafonga le tātou o tunu o nisi neo nai tala ua mawhai o na tū whātasia i le whafonga mai le tātou o tunu i le nei tūla o le FIAFI. E tō lua tangata o se tamaitai ma se li ina mali liu i le o ni na nafi se whanawelave na tūlai mai i le fifi le ana whasi o tia i le li i le tamaitai o lona tō lua susunu le pampenisini e whainga ruenga i tamaitai mulmuliane una pule lea o lea li i lona ola o leo whainga ruenga ale whalimali o linga lea e tua o i lava mal pampenisini na wala wina se fesoa soani e le ngata mo le tineia o le afi ai mo se fesoasani mo le whalavelave mai le matanga ruenga o leo. E si dia ma le lima ta vale fui mu mai le ofisa auto ma vai tele na whaatasi atu ma leo i le whalavelave i na tūlei mai i le asona nafi. Na whamao ni mai le komisina o leo le afionga i a fwai vai di ili Aiken Kyle i se whaatara noanga ma telefo i le FIAFIA na nafi o le ali ina pole lo nola na yesu sunuina le pampenisini fa o le maliu le tamaitai o maliu mulmuliane na ia fa o ai lo le oti a teia ma o lo fa o pe le so enga le matanga ruenga o leo i le mafua anga tonu o le whalavelave e le finangalo se isi o le ulungai le ai o na ina le pampenisini le sunga ia la kema pera a John e fia fai se whamtalanga e winga i le nei whalavelave e le mawhai o na maua le suafo le li uo maliu ai o le tina na afia e luas fulto sanga le matua e mai salai lua mai iwa i savai e mana tu fo i le komisina o leo le mta upu le nei e feso o tai lea ma le sawa ina o tina ma o loo faa uo pea le sueswenga leo i le nei mta upu. Ua whamaunia mai fo i le komisina o leo le a whātau te nei sueswenga i le mta upu le ana tau mawhai eise tu isi tala o le kampani whai telefo i Samoa nei ma New Zealand e whai se whainga whaala atua i lono o foina leo se tupe e rua se furutala i se leo wha awa i atu i le whaalavelave i le fifi ana nafi e wha awa pea o na ia poeina tu sa wata o le whaalavelave lea sa maua i se tino maliu o lo ta oto i tu o le piki apo leo na maliu a o anga i atu le tawa leo e momolia lea tino maliu i le whale mai matotoa o le li whai li poti e swafa i a ngango whaau ngango e mai le ofisa pueata o telefo i penga te whailangi o le loa pei
ua mai nei ona toe ave eseata sa poina ma le ali le foi sa poina ai malana o foi le leo ma isana whamtaranga i se tuistanga le newspaper le Samoa Mzera na ia ta wai o lana o foi le leo e le Italia e le leo o na osana ofo na whaia pe whamaoni leo o na sa ia o foina i le leo le lua se futa la e whakawai sana whanguinu sa mai tawina le te leo whamtalanga e le whamaonia le li au tomo whai e si o solo au whasae le leo le poina o lanaka ma tau ave lana mea poeata e le o fia nisi o tuistana si nia Samoa i le ngai uinga na whaia e le ali i tuistana o no olo ia i te iana ua mahea o na whatatia i le whatinonga o ngā luenga whatustana i Samoa nei, ai meisi ai le puina o ata o tangata ua maali liu sa fia i se whaalewe lave. O le mai aso na tēnei na o mai ei se whaai unga le whamsinonga whanua maswafa e ave ese ai le swafa matai o le tui tufunga mai se tasi o tumali i o le fioanga o pia le apai si o si tawalai. O le whai unga na whaiel perestene o le whamsinonga o whanua maswafa i se tangi na whatua ai atu e le fionga ngaru male mana Alfred Hanken, le whau ana tui le tufunga, le apai ro pati tui le tufunga, ma le whau fereti tui le tufunga, a te lina ma mai tui le tufunga, ma Henry Jr. tui le tufunga. O se tasi o mata upo sa tua iai a tui le tufunga le apai sionsi, o lona to e se leo se se leni e se lau fas fufa fe ta la me le tustupe le anga tulanga lua a pia na ngia i le iloina o le mata upu sa whaali e se tusi le pule o le anga tulanga lua a le fioanga o le tustupe sa tau o na iai le se leni e se lau fas fufa fe ta la pe taina pau le tulanga wali e mai le tustupe o lo iai se overdraft e lima se fulua fe ta la i se whamtaranga mai le whatupe le Samoa Commercial Bank ta la tō mou se whatununga mai atu i le tufunga le apai sionsi e whatangai le whatupe to e se mai le tupe se lau e awhi lima se lau le masina mai le whaputu ngā tupe a le aonga o lona tutongi ua mali li ai le komiti a le aonga na whaalia mālamalama fo'i e le fionga tu le tufunga sionsi e le sa o le talanoina ma le whaalia whaalau i tele o le mata upo o na o mea e fito i tonu lava i e tūlanga i le swafo le tufunga i le whai unga na o mai e le whamsinonga na tā wai o le ngā o inga na whaia ma whatino i tufunga sionsi o matua i le tāna whenga i ma le swafa sa i e umia a e meise o le whatinonga o na tute o mai a foi o na whaia se whatanunga le whamsinonga mō le solo ia o le stala o le swafo le tufunga sionsi le pai mai wha maunga ma whaatonu fo'i i a le ainga ina ia o e toe sa ili se tasi e avea ma sa o fou o le ainga i le swafo le tufunga. E whoringa mai o le a whaauina pēa o na whaatuai o na talaina sefe o tau mawha i le whiri maketi savalalo talu o na mai ale vai aso atoa ua mawai atu o na tāpunia a o whaia se ngā ruenga le purenga o le rea maketi e toe whaama mai na umai vaenga e le ngata ina ia whatu mawinai le mao le vaenga o le maketi pei tai ua tuai nei o na toe tatana le vaenga i le nei vaiaso o na o seisi whatu nunga fau e whatu ama whai o na toe whatanga i la tau e wha wau o na whaia la tu sefe e whata oi tau mawha pe a maea o na o mai likilia mai le fomai e tutongi lava e la tau e whaari ai o lo saonga le mo ma soifua maloloina umatanga ka whaina nuenga ai e pisinisi. Sa no se tasi o tangata whai pisinisi, sa manei e lava le tue wha ma atoa waenga i e whatino whata wai a la tau tau mawha ai o le whatununga fōu e tau wai o na au mai se pepa whatanga le fō mai whatu ama whai o le whatino o la tau whareinga o le ake le se tupe aruai a e meise e lua se lau tā la le tangata e vai ai le fō mai. Sa unoa le whai pisinisi o ia siaki e siaki ai o la tau toto ma whaia whaata o tangata whaingaru na uma o na whatu a maua mai leo se pepa whatanga. Sa unoa le li pule le maketi alo neti tupai o tūna whono ua whaamu maluina nei
ia mauti noa ua saonga le mu umano whanga whaitele o lo kukanga whata wai tau mawha i le atunu ma i le toe alo lava lo na ofisa i le wha maluina o anatu la whono. O le tātou tana whaai ua whaalia manino mai le sui pule o le ofisa o fesota inga po le regulator wo atu nei le valu 10% le malosi wo iai ngā nuenga o le whaasosoina o le mamao wo iai ata o le digital TV. Ai peitai e le moa sao whainga o Maota mawhale wala tō whaonga ina le au o nanga. Sao no le pule whaatonu lango feso lai seze li whaafau i le whai ungo le vai aso o au sia le valu 10% o le mamao wo iai le au nanga ma ua atu i lua se fulurima i tū malo o polu masawai ua maua le ata na ia whaamanino mai fo'i i le tau amatanga o le ngā ruenga na whaamamolu le TV tasi ma le TV tolu peitai o le o toi awa iatu whaatasi ma le TV a le kālisia whapatonga ke Siano Samoa o le TV a le Katoliko ma le Kingdom TV. Sao no feso lai o lo iai se whaale tonu o le ata e le o iai se whaale tonu o le ata tutito i ti munga ia sa ato ulu i ngai vai aso ua ma vai atu. Sao no le minsta o feso ta inga ia Januari o le whai unga o matipo a Viiga o le aso oi le malosi o le coverage a le digital TV ma o le ata pea i loa le analog system lea o lo whaonga i le temi nei. O le swinga fōu anga i le digital ua whaamamulu wei nei le TV a le Brigham Young University a le Kalesia Mamona ma whaali ai ua taunga tātele le kau o lo anga i nei iai e whaonga i le digital i le temi nei. E tutongi lava e le Aufai TV e Samoa se tupe e se fulualu wafe tānai le masina e whaonga i nei le digital platform. O le tau e ono si tai i le sili atu i le tō se fuluafe tānai le masina pe ama e a le ono masina o lo whaatino i nei ia wha salalunga. O nisi nao nai tala ua whai ona tū whaatasia ua fo i le whaafonga mai le tātou o tunu ui lenei tū la o le AFIAFI ia manuia lava ia le whaafonga le tātou o tunu ia mai se fo i whai ngā mālo longa o lenei AFIAFI ia mai se fo i le alausu i whi au mga luenga maonga o le vai aso fau o le tātou tue whenua ai i le aso sā o lo o mua ai whaasoi fua ia. Patai tele lava lau fionga i le li pule o le kofa mo i fate smaltolu atanoa tu sai fo i matato talafou e pe ona tapena ina ni yaso i whaafonga atu fo i le malo le atunu i le tapena ina matango fio tato tala i a wale whaafonga atu i o lea fo ua sauni atu nai tala i Australia nei wa fo i whaafonga mai se tato watunu i Samoa atanoa. Ia, sauno ia, lo fionga inu. Tai. Si mai ala whaafonga o nisi nei o tātou talafou mai sini au se talia. Eivas fulima tau sango le tina matua o toa lua i ei tangata au se talia. Le tamafitu se fuluwalu tau sanga wa maali liu le valusi o le corona. Ai lima se fulu tau sanga le tamaitai tau si soifua wa toa tolu i ei tangata au se talia wa pisia i le whaamai. E ala mai lea i le isi tangata human pain human transmission. O le siyama le nei, e mawhai o na whapasia e mai le isi tangata i le isi tangata. Ai o le mea e sili o na whaingata, o lou le sila fia ina leo se tangata wa maua siyama, ina ia i whaetete i le paa iai, mapipi iai, pia tala noa fo iai. O le tausiso i fua lea ua pisia, na ia tonga fitia le sifuru tolu o ngase, mai le sefulu tolu, e to alua ua mautinoa wa afia i le asiama. Lea ua wha malolo ai fo i ma le tausiso i fua, ma ua pui a fo i e pei o na iai tū la fono le nei wha mai oti. Ua i ulava ina taufi, e ui lama ina taufi atu le toi whai malanga mai o atu nu olo ua maua nei le wha mai oti, i le malo au se talia. Ai le tu ua lava le su e awala mai o na itamaiti a onga, e fia taunu o mai Australia nei o na o a onga. O le ala ufa malolo le tu mau mai e itamaiti a onga le University Sini, o ila tau o lo nono tu mau le a onga. Ai wha noa po tu mo tamaiti a onga mai fafo, ina ia pui mai mo le umies fulu ma le faaso, e pei o na ia i le tu la fono.
E whawai aso lea ua wha malolo le tū mau mai ai nei tamaitia onga. Mai le fast fulu ma le valua vai aso la tau lisi, ma wha atali isa isi wha tau nunga ma le polokalame le soifua malolo ina. Wa wha solo ina te le fwai no mera tangata Australia wa maua le vai rusi o le corona. Mai le pasese o le va o le Diamond Princess, le ana ave esia mai tangata Australia. Ma wha mautu atu le territory mātu, mo le pui pui ai mo le sufa aso, e pei ona iai tu la fono le wha mai. Mo i lato na awhea atu nu olo iai le siama. E ave esia mai tangata Australia mai lungo le va alea, ua amata ona pipisi le siama. Ma wha maoni ai, ua amata ona afia nisi mai Australia e sifo, na ave esea mai le waa, ma whaasasa o atu roa ni Maota ngase mo tonga fitinga. O le malanga lea na maliwa isi tama mua, e pei ona taa ua i tatau tala i le amatanga. E to alua tangata New South Wales ua wha maonia ua maua le siama o le wha ma. O se tama fast fulu tausanga ma sitina lima fulu tausanga, fatu afo i mai le whainga malanga mai Iran. E ese va ana whai malanga mai ai, ma ua wha maonia ua to ono i tangata ua maua le wha mai i New South Wales. Ma le tatau tala wha ai u. O le vaiaso na te enei na amatai, ngā lue ngā mea pueata o lo tutu solo i nisi vae ngole awala i New South Wales. Mo le tapu e ina o atau ave ta avale o lo uli o lato sa, ma wha o ngā ina o lato telefoni fe ave ai. O le sala a whai e mau ai oe e lata e le wha se lauta la, iso o se awala. Ai lata i le 5 se lauta la awala o lo wha o ngā ina mo a o ngā school zone. Whata si ai ma le ave ese ina mai o Demerit Point, mai lo lai sene ave ta avale. O le tausanga na te anei na amata ai o na whata atia le poloketi lea matanga luenga ave ta avale afi. E fast fulu iwa vae ngole awala i New South Wales, na whata tu solo ai nei mea poeata, ma e lata i le whaafe. O ave ta avale na maua i nei mea poeata, o wha o ngā telefoni mauli o lato saa. Petai, ele imoli a ina i tu la fono, ai na o na lapa ta inga, ma tu ina atu iai. O lea la o wha mo i nei, ma wha atino loa le tu la fono. Tala na, whai on wha mapopoi na wala o wha fonga mai Samoa, sau ni amatape na ina ai o ainu u ilinga noali tia sawa inaya. Leo tu lai mai tato taimi lea ua toe 2.5 minuti ana tale leo tu lai fitu atanoa. Le na ua mo atu tato telefon mai Samoa ia whapena foi ona watu tato tala nei au se talia melo tupu nei furute loa po lau aile i fiolo ua fionga atanoa. Te lope ua maua oe le furu lea pe le ai. E se la vale tu la le olo ia i foi le io e o che lo è le covid na tasiva quan mele o mo nei o leo mai tau tu tato POLOKALAME mana fa fonga ia no ngato le fo i le o lo muia la foi jo tato atu no Samoa e pe o le tala noa nga tele le la sa ia i fo i le nei aso e le fe ai fai ai te wo o mai le coronavirus i Samoa io no Samoa fo i le vai ka ma ai nga le tula no le ai le mafati anga le atu no ai fai ai tau no mai le ia le nei fa mai to no le tanto no ia paulava le paual tulanga i o le tato fa mo i le tua mo talo i le tua ia o le afa pera bona au mailona au fa lo foi le lungo le tato no ia wai ne ia inicia fia ia ile fa mai le o le coronavirus ia wa le te vai tua o matua ma ele alu sao le mele o ia ia le pe fa longo ai tu le fo i lo pena te fa ilani to le forma no ia le fa pe ai tu tonu ai Johanni sina le na matai o le o fa ma ni o le fa pe e ele kiu o le e ele kiu fo le o mo mai fo le sa tau fa on ai tangata fo i o tau la sea ia sola fo ia saina le wala tu fa ana le fiu le wala tu fa ana le fiu
ia a fo'i e whamei saka le nā ia ona tau mawhai lea pe inu lea fo'i ia le suawai ia ole fi o lono inga ia sa o ale tala fo'i lele ina ua le fa pe ua whamaunia o tele fo'i tangata ua watule na tau lango ia i le suenga lea na whai ale tau na se saina lea o lea na fo'olo ia le kiwo tu inga whamai wha pe nei ia talosia ia matua i whamaunia le la e wa o tela ngona o tae au fufu a kofi wa ai fo ia i oi maketi ia lusila ia e ngata fo nga i oi au setalia fo i lele ia pa pe whamaunia mai le tūlanga lea ia tātou talosia ia no fo te talo pea ia i le atua ina ia soani mai le tātou tino ia na ole nei whamai tele tangata wa fiai. Mana ia lau saunoanga atanoa i le vai leo le fiu ia o la vitala foi o saunoa lau fionga le ipule ia o le vai lava na o te toanga lava e saka ma se vai whafonga mai le atunu e ave whaatasi la ma le ano ia ma le me o le tipolo mana ia le inu si vai le na ia o mātou la inei ua alu i lunga le tau o le fiu ua tolu sifulu iwa ta la i le kilo le fiu le wa iei nei mātou. Lewa ta watu le vai ale tau sala ta noa ala vai o vai o le anyang sainga ala vai na ya e tu sama vai male ri pa mia o le maro Samoa o ma ua mate lo o le vai na le anyang sainga le vai na sa fa ngai le tau no lua la langi ia e tele o ne fitfita mela ia le la mai le lua vai ma tau sala le fiu ia fatai foi le vai leo te fai atu ai le ngeng sainga Kulengu vai ia disi le vai o disi o le fai lo vai ko ke le vinga kai maro lo vai i o tulanga le na lewa o ia nei o popo lenga foi na o lewa o le mele wa tupu nei Australia mo le sila fia tato atu nu Samoa o mele wa vevesi ni mato tu lo wa mole lo tu lo place falo alo ave mo mo toilet paper tu lo o le mele nei wa shoki toilet paper tele o supermarket ma ko nei wa fai fusu anga atano sa la unga foi le sa ma tu foi le lungo le ka ta fai la ni la wa fai fusu anga ya o te mana tu foi la fa pe foi ya tana tau foi le tinale la sa tumulanga troli foi le ia foi pepa ia se lo fatu wa ton me le ta sanga toi stasi o mafine pe me fai ala mai se tasi mai wa le ho wa tu ale ia o te loa e le popole ata tu Samoa e le tulanga na wala tele lava la aula ia Samoa tu mo so se mea te o so tu ai la au lo ia e kele me kokia tele me o la au ma me o nai ma fola ma nei fina eu tato ia le tele ia me ta ma to ni Australia e tau ni la au ta fa leo ainga ia mena na lewa o te whawhikai o te leo ai atua se Samoa o misa mai nei mea vai na o tangata popole vale o mea whapene o tope tangata le talitonu le tua ia fo ia fiafia o masangia ia o masangia palangi i tisuza a wa fo le vai ia matulanga whapela ia nato ia lua sai mai ma api hoi le pao ia ne alfa fonga tato tu voi ile ne tu la da vio ia lo na fo ia wata ele fa top ele si lo mtua me le sto ia se me ia wa o mato a misia mato ni Australia mise i me le fa tau alo ia au tato e sa unai le shoki me fa pena a shoki ia mo meu api o kame kiao ia o te loa o na le te a foi te le mafuanga na tato POLOKALAME ia o mo malo si na fasilia ia pe fa pe mo malo si le la fa mo i tato POLOKALAME ia
tulanga le na le wo ia mo ia le ai le o langona le o ilonga na fa le tonu le no ona le tula o le fiasi au te masalo ia o le a fai wa toina se o nanga mai Samoa le tula o le fiasi ia talo sia ia le malosi le vai ia sofo ia la fa pena na tu fo ia le tanto por clame le tulanga ia e pe ona masani ai ia lo fiona to le forma ai no le tula o le fiasi ia manuterina lava le fa o wino le tanto por kalame i le leifo i tula ia manuia lava ia le nei po ia elenga tailea ia o ngā luenga fo'i o le vai aso fo o lo fangia le atua ia le fa mo o le nei vai aso ai o se o nanga pupule na mo le tanto tunu le nei tula o le fiafi ia fa so ia to le forma ai no le nei tula ia me se foi le insinia malosi ia le sunga ia mai ia manuia lava le nei po ia mo le atu faafetaitele lava e laua fioga le aliʻipule a tanoa le tatou kou faamoi fatesi ma le tolu ia mo le tatou polokalame ia tauia ina ia agalelei le alii ia maua pea foʻi atu le malosi ia te oe i laua fioga ia e auala i togafitiga foʻi alii ma tamaʻitaʻi fomai ia na au mai lava i le alii ia le mafaufau lelei iā tatou te mafaufau tonu ai ia e lagona ina loa le malosi o le tino ia lea ia sisi me fai ia o le afia lava vasua agaʻi le falemaʻi ia o ina na ua ave i ai e le atua le poto ia lii ma tamaʻitaʻi fomaʻi ia ua le togafitiga o tino le malosi lelei o tatou e mase foʻi le malo le atunuu ma te alofa tele atu ma le afioga le tapaʻu faasina mo laua fioga e mase foʻi le faletua ma le tatou polokalame inā ia tatou toe feiloaʻi le avaiaso pe apule alofa le atua e momoli atu iai lo soifua ma so matou ola ia e mo nei taimi atanoa faasoifua ia laua fioga ia faafetai e manuia foʻi le nei fiafi faasoifua ia soifua ia ua toe sefulu ma le lua toe sumatolu minute ona tāleo le itulā e fitu ia natou faafofoga mai tatou polokalame ma Samoa fionga i le aliʻipule le kofamoi vafatesi ma le tolu ia ona ua lē maua foʻi le malosi faauaua i le tatou polokalame pei ona masani ai ia o le mesili ma le tāua faafetai ua maua mai tatou talafou ia i mea o loo tupu tatou atu nuu faapelepele i le loto ma le agaga i Samoa a le pese lea o le ataina atu e mo le atoai lofaaga mo le afioga i le aliʻipule ma le faletua ia e maise polokalame i Samoa liu mai faauau le tatou polokalame pei ona masani ai
To e se fulu minute o na tale o le itu la. E fitu ia o le to whaafunga mai musika mata ngofie. Ia ai le i so atu le si tato musika lea mo le atua ia lo whaanga. Ia o na o fionga fo ia mo talo. Fo i sitasi fo i ia o se to fine fo i wha sino i la fionga ia sua. Ia fionga ia leota sua tele tu fele. Ia wa a mia fo ilona so i fua i le atua i le vai aso watua nai. Ia mo le atua i la alo whaanga. Mai le tato POLOKALAME nei le fionga ta pao whaasina ia to le afoa. Ia mes fo ilo o tangata ia ilinga noa. Se fo ile insinia koto le afoa matasha. Ia mo le toa i o matoro whaanga mo lawa fionga le sao. Leo ta so tele tu fele ia whapea fo ile. Se o masio fo ia su a VIVIIGA. Pea le mawalungo se tau hainga. Me se fo ile sunga ia ai o ainu uwa ai a koloni i Samoa le. Sai fo i male to esea fo i o le tinao le ainga i le vai aso watua nai. Tala lava le tusi ia amu ia e whaanoa noa wai wha mawhana ina i la tau. E tatono fo i watele se sao ta ua le. Fionga fo i a mutalo. Sai fo i ma. Ngā luenga wha le tinai a o soifua i o i lang nei. Tun fo i ia ua matua fo i le soifua ua. Tau fo i ona malolo mai o le tino sa whianga iai ma le fionga i a mutalo. Ia po a whaltua fo i o le sunga ia ai o ainu upu. Va ai pap a koloni e kusatu sa e fo i ma. Vala au pa ia le atua. Ia mātou te alofa te le atu mo sio tātou a inga. Ia maua pea le toa ma ia. Maua le tō wha le atua. Ia wha foi ai fo i asa o wha pia nei. Te tono fo i whailava fo i si onga le. Matui fo i o le tinga le tui. O le maliu maleoti. Ia a o tangata wha atua lava ia i le atua. Ia whaingofia lava mea uma. E ala i le wha pai mai o le wha mawhana whananga le atua i loto mawhina ngalo. Pese la le awa. Tapena ina tato insinia ia Michael. Ia mole toa ia o mātou alo whaanga. Mo lawa fionga le sa. Sunga le o sua tele tu fele. Ia whapea fo ili. Sunga ia sua Vivian. Ia whapea fo i sunga ia ai o ainu u. Va ai. Ia ma ai ngali no fo alo. Me se le ai ngali. Pese le mole toa ia o mātou alo whaanga. Tātou te whanau manua i le atua. Tātou tālo sia le malanga sāl tina. Ia tāpena ina i le atua. Lona nofoanga i le mālo le atua. Tai malana wala au pa ia. I le fionga ia motalo. Ia pese lea mai. Tai nātu mole toyo mātou alo whaanga i le nei tūla mai sini au setalia. Ona
Toi lua minute ona tā leo le i tō lai. Fitu, e nā tō whaafonga mai musika mātango fie, ia mai le ekalesia e whakasā i aporima. Pori Maota, mo le atua ielo whaanga o LENEI, POLOKALAME mo Samoa VIIGA o le atua, ia ele. Malanga sā fo ia le fionga ia mo talo ngā walofa wa ai o ainu uwa ai, ia e pei ona mafti ai fo i. Whaanoa noa ai fo i si tātou ai ngai Samoa. E no fionga te pao whaasina. I neo mau mai le whamtaranga ia peo le aso lua o le awhaile family service. Ia peo le aso tofile le a tu e fo ia i lau nufangan fo mau. O te talitonu ai a manatu. Ia lewa umana e mamoli fo i wha masinga i tu sai fo i matulanga ali e o tindeu tina ia e lavan mama ftanga matina ia ngawalofa pe on lausi le fiai ia pe o le pia po le fionga fo ia multalo tawa ana me nu muli vai toa sa fata ia nu foi le a no fo nu le ia e tala to tasi lavan matai le o multalo tawa ana ia le matai ia tina ni tena nga venga le fai sa boa o ia foi na mato voi fale a lupo mato o no foi fale a lupo ia o solia la le di sua fale ia va ai kolone le a finale solia ia la le sua fane ia ai ia sa mato nga lu ele na le fainga le lipin le no le o fale a lupo le kalesia ka koliko ma le kalesia fa casa ana tu fa tasi le tinale Ortinala lea ma le fionga ya vai o vai la le pole fionga le lodi e lotu la mosa altinale anga wolofa pole fionga e multalo e i tonu le kalesia ka kodiko e te vai la le fainga le to ina ma le lomo tu le la inga a o i finale so vai ya e usu ni misa le taia o to me le to lotu e fakasa e se mana yo i to na inga e ro ia isi e foi la walo o ia lava le afalo e o le kalesia ka kodiko alisi afalo le unga lilia e o le kalesia e fakasa o le mela te lo ai mo meu ainga e fa vai le tua e le pe me le tupu mai pe me tato fa longo e foi news mai Samoa e fe alo fan ia levo van au le tua o le enana famtanga tinalia sa matonga lue o falsai muri vai toa sa fata ia le foi le sa foi fole unanga na miota le foi sa tu na falsa au ia la fala po sa tele ai la le ciel tinalia ia o tu nela falsa man ia fala po ka kodiko e fa pena foi mal falsa e fa casa o vai do tu sala lato se leni sa mo le lato album sa fai John foi la lato wata lo onga to tonu ainga lo fama masolia ia po le fionga foi ava ai ia au tafa pa tele ma le sosoani ia ma fa solo mai lo ma member le kalesia afa le sipito le fakasa o le sipito le kakodiko ia al mela ia o vinga le ia siatina ai mesi vo levan tau tua ia lo nari i tono al parlamenti ia le ova la le tua ia o tonu ia e fai atu se le pine ma se ai le lei o ngal vinga le lei ne o tangata pa wai o ngal vinga tangata e alu mai e lu mo le tua ia o mea le lei na fai pa fui le mea le no e le ma fai se singa nga oi o ngal vinga le lei a o ma o ngal vinga le lei o te popoti wai le fai se singa nga oi la sila mai le tua ia tau sia ia ya lewo o mana fa mai se te lo fa ya le ainga tato lo to tele me se foi jo te me ya lo to tele ya tato lo to tele ya fa ya so le tua e va tu foi le tua i tina o matua ya foi mai foi ni member fo le ainga ala mai ya te ya le fa pena so i fonga ele ya se ya ta vola e out fa no te so so ndia tu le e la sunga en u fa popo tu foi male li poti foi pe na e sa no ya malo lava le sa no fionga ta pa fascina to le foa ia o le mea tāua lava ia o whaio ni ngā luenga le lei ānei to le foa le mea tāua lava na ia wala au mai le li ia anai te whaia ni ngā luenga le lei le ngata ngā luenga i tā wailo le lei te tonu o nei atu nuu te alala ai ia whapea fo i tautua si tatoa tunu i Samoa ia e mei se lama o lau tautua i le atua tu sa ai ma le ola ma le malosi na au mai whai ai o e le atua. Oi, ein ka fele ko se me o fai. Na fai o mata to le tua ia sa o me fai ia ono tato tatu sta il tiapolo. Ia le met so ia entanga ia
Wa uia na whaia le tua lo tangata. Ia te whaia ni mea e sosoani fu isi. Iyo, ia, malo lava. Ia ai, o le pesele o le a tātu, ia wafo i whafonga mai ia, nei paanga o tātu le tio, ia mai se fo i nunga o tātu penga te whailangi, tātu wala ata, ia tanu ma pepe, ia tau manu pepe tonga tuki sopo, ta fia mali, ma le whalitua, ma le no whaano, ma futa mai melpone, ia whaftai fo i moa no whaanga melman, le tustusi mai, ia vi ia le ali, ia nā lava e, saonga le mo fo i, ia, nā fo i pito no o melpone, tau te alalam papa awai, me se fo i leo so ia hakai, ia alisa hakai, ia whapea fo i, ia le fionga ia taito, te o tala semi, ma le whalitua ia sia, ma le no whalo, ma futa mai nai tua Western Australia, ma walunga lava Samoa uma o e olo maua mai tātou POLOKALAME, pese le tai nātu mo o tau. Le liu mai, ia o le tātou POLOKALAME masani ma tātou digisel, ia i neifo i TAIMI, ia o na whaasolo solo i lava lea tātou POLOKALAME se ia o na tāle i tūla iwa, tātou tau mawai lea lofa ma lea ngalei o lea tua. Sorry!
Whaafonga mai, musika mātango fie, mai le au whaipese katoliko i si ufanga i whale lātai, pe ona o tō whaafonga mai ai. Telu ai lea wa mafuta mai le tātou company mālo se DTCR, le whitalainga i le whonga mua le vai maunga, tō whaamuri talo, le whitalainga i atunai matia, ia po lau tō whaafo i fōto Samoa, a le whitalainga fo i awa e lua, whitalainga i le awa mua, lau tō whaafiu, ia ai o le au tamtau o pulenga telefonia tātou TTCR, ia wā lava le whaalau ilo ino tātou company, mana au aunanga ese Samoa, ma atu no i whafo o atu ai le au malosi o le tātou au aunanga, ma le tātou wala ata lau YouTube channel, whaatalo whaatu ai le anganga whaaloalo i lau whitalainga montalo, ma lo lava le soifua manuia, ma lo fo i le folau i langi ma lo le tau ata i ne yaso pa i o le atua montalo. Ya, malo se fo manuia i lau fionga tau sala. Ya, lau sunga ai o inu, ya, malo fo le tau ata i malo fo lau, whaataro watu fo i le fionga tau pau whaasina, ya, le fionga ya tole foa, ya, la nganga fia ma la nganga me, le ua maua le nei awa no wha auro, whai fo i tātou whasoa i lungo le ea. Manato la mapu i se sanga le utu kāwai o tau sana pa i o le whaafonga anga si o tātou utunu. Ia e avea ni ia vanoa e mātou tu whātalo whātuai, ia e whapito le ngā whātaima whātalo wha, ia pa ia o tātou au kuenga le tua, o auna le kualo whāpane malu sa se whata whaitaulanga, ia a wale tau atuino le ipu vai o leola, ia a wale manu ia o tātou tangata, ia e vea foli nea vanoa mātou tu whātalo whātu, i le pa ia o si o tātou utunu, ia pa ia i ainga mola, aingo, tupu ainga ia inga mala to tama foi mo la to ainga ia la vale ia songa pule tu mo tu amala to ainga li tai ma va fu ti pa pe volta to mo tu sai a so ma vai panua o mai tu lang sa o mo sa le mo tu amala to ma la mi sai lua pa pe foi le mo sa ia wa to e pa tu ma upu la vale tama tele natu ia wa to le fanga i lawa pa ia lo tatu pa fonga le so ia ma to nu o tu ia pa tino to sala pa lo to wa tai lo va se lua mo le FIAFI mo nga paalalo ia malo foi le ftalai sa no amultalo te talitonu le wa fatalo fa mai foi le tato POLOKALAME masani e me se foi le pa ia maulungo le atunu wa foi fa anga e o te manatu le la tase ta POLOKALAME masani ai le te e fa penan fatalo fotau sala lo te mafo fa amultalo te mafo o le wa fitu ia o so fa matai tu la fa le la e to la me tau sala ia le pa ia maulunga foi a me se foi mamalu so fa he foi le pa ia a inga ia oi te fa so fa ina wa foi tau tu ila tunu alo te mafo fa matalia foi se furu dua ia to o le atunu wa le te manatu fui na le tal tonu nisi e iva to fa pe ono ia sa vai ai tonu poru e fai mai isi tino tano ava fui na le esfultasi vai fui na fai mai isi le esfultasi ia e lima o poru ia e fai pe na ono sa vai a o ia e ono sa vai e ono foi o poru o le ana manatu e doa o le wa fitu nei o so fa matai tu la fai le vai e te musu e te so fa matai ali nonga winga toi lima lava ni matai tu lava le a toa do Samoa i lau ftalega mutano ia ma do lava tau o ta talo lava to le foa ia o atu le fai ungo tausanga o ta o se fulu ia le silo tausanga sulua ia le a toa lo le mamalo Samoa pe foi ona e fetala ia ma sau no foi ai nu ia le mana ia lo ni na fa fo anga le tunu wa toa tino va tausili pe ai fa talo fa mai ia le tulanga mawalunga lava me sili lava le foi wa maua nefso tainga so me fia lo fa no at pe ai fetala i lungo le ea mutalo o nalo fa ria ai o lo fa liunga o nalo i ai le fa le tu na winga ia malanga maliu maleoti ia le ai lo so si fonga lunga se me ia matalona ma so po wa mai a terminei ia o lo fa penanga le tu pa ta lo fa mutalo nei tu la malo lava le so como ia to le fo ia pe foi ngai sa ngo ai ka ko ia fitu ia swapanga e pia o le upo tu spai pia no me la ko wala vale ia ia e lo va to ia so le tu spai ia le so sa so mo fua so dua a o ta e le tu ia po
whairaunga whare tunu. Te loa, ia, te tatalo lava, ia o atu, i le tausanga, ia ua maua tātou pokalame, le se furulua to o le tunu, ia, whasua whai oe, i, wai te le fia sua whali, ia, te mana o te au na wha tūra whale, ia, pori whautanga loto wad whafunga anga sa mo. Ia, o lewa tā o mai la tā o tā pokalamasani, e nei mea tupu wale, nei e tala ia na mai nei atanua. Ia, e whaina ma whaasua atu lunga e fia maua le awal paipa po le arsao. Ia, le mele na tupu i, la se sila wale tupu i tua oi laval mele te alala ai mutalo. Wa e nofo atanua i se meo i loto pā. Ia, a le te alala i atato i whato i al manu le pito le mangiangi. O le te lata le atonu al mele tupu i nai. Le mele whapeo le pampi singi wa muuma le wa madiu. Patai to le o le apo i o le tūlanga le sa tu le mai o le ia o sitinalia. Ia ele na tia e to lua na te ne masani na lua le pamule wa o pamule sa a matua ngai mai loa ia wa pe o pamule a misilomita o le pamuale la te le fisi malipa. Ia le pamuale na masani o tu mai tu ta vale. Ai o le tala le pi o le mai. Ia o siona to lua. Ia wa pe fo le wa ia le TAIMI wa le o to no nofo i se te fa penal tu langa le sa ia. Ia a tono fo yo le o ni fi ese inga i le va o lo ngali. Ia o le wa amatai ona pa kuama nisi foi. Ia pe o le tu langa le na le wa tu le mai. O le tulanga le sa ia sa mane pa fo anga le tu e tau tala fo mal fa lo alo wane le pa fo anga e mete o le va i nei o tatu ai ngo afia ia o fo linga mai wa ia o le anga e se le sa ia tatu tala pa ngo fie pa fo anga le tu e le na tu le nesi ia i si te mai ta a o luma lau dinga linga pe o inale na tu ia ti ai e le li ia e non to lua le ia lesa no ia ma va o ia tu langa ia o le TAIMI la na sa wai pe o inane na sa loa ia ma la fo i loa le aki i le pito le tua ia ma mua i loa le ia le afo i le pampin sini le sa ia ia o kafo le pe o kafo o la auna ina i tono le ma tu fo ie o linga so o ma le pampin sini so o lo ma le loto ale nge lani le Anglican po ang oile pasan ia o inala pa utena e piro ina de sa lo que pasa e lunga ia le uso ia ma ia o iloa ia wa ia le pavia le mo le pavia le ita to le forma ma el mato podeis o que lo ele ma manatu awa killing a fau wa falti a polo le mafu fau tama e pe o lewo uma paka o lewo la mai o lewo so uma le pam ia ala o lo ia elisa ngai to yo lai o mo ti no a fai soifua ia solo ato ele la pode o pui dela nga ma fuai na pule no nola e te tonu ala le lo to ai ele pala au nai lo melan o sa mata no no po mo le pule o linga o te masani no fa tai ele o fa se o apuia ia faafetai le tua ele i papa kesia wae o le faafetai to le forma ma e nu ele i yo le asi lalo le tane le lalo o sapi o lunga lenga iai ai ana o lalo ia o ke le fainga o fang kesi ho le wae fa kau ia fang kesi falo ia o falo lona le mele ele pam a matola fang kesi le na o fang kesi le na o le falo loa ia a o kongo al falolo ia o le ele fale maliwo ringa ia o le astai le tua pinga sao ho ile onga o kua ho ile ele ia le pompensi pe o tua mai le fale nga pa solo me nga le pensi le nga ia o laki ale o atu o le apo tava fuimu ia wa mawai ma se kai ar pulanga nga wa e ka ke lo fo i si tamai tai wa pula ia le para vela ia wa okay lo ai wa masani ma to ye masani na wa tu ia pio se inga le ia pila no nai inga ngu ia mai to amua ma
ma iwa i sava. Ia pe o na ia la al panga o la o i hati. Ai pe o se whaangongoanga renga. Ia o disi a whaangongoanga la ia. Ia o si uru ngā ri lea narrative le hoi. E sunga a laki wei lea taung ma la tau ia hoi. E ona le pamu. Ia ia le mele po wa la ve pupo ngai li pai misa. Ia o ngo se inga la ua ia. Ia ai pe o le wa FIAFIA ko mal pamu asi ai nga. Ia wala nga ngai ko na manatu. Ia e o ki me ko fai le pamu. Ia o fa pa ngata ho i pe lo ko na tina o mai ia pa le mali o ringa ringa. Ia o le a ni se fele mo la to. Ia me se ia le loto milan. E pe o kulanga nga le sa tu le mai le fa la vile e fa no ai to le fo. Ia ai pa wa me o tatu tanga. O le mele nga maka winga i la so. O ko kero isinga nga watu tu mata. Ai si o so pa wanga pa ngwanga nga ia. Ia o ia ko o le wa e lo wa fa fie fitina. Ia wa kala isi nga fe wa i ku ye. Pa longa kwa o bibisi. Ia ai le yesi se la via. E do po la via nga e ko su ye le ma fu fa. Ia ma ko li i ko fa. Ia ai wa ia se la via ia ila o. Ia wa tu la me ele ki le o pare ko. Ia ma su pa mo se ai nga le mara pa lo to ko. Fa tai lava mo le fa matili ina le pa fonga anga fo i maru le tuna me se foi la langi ato le fa fonga mai tato POLOKALAME o le se fa sa o mai au pa mo le lava mo talo o le lua te mai ta ia tu lo e le sa finga renga pam le te ta u e moi ia e le lua la le na a faina mo le lua le po na le to lua lava o le mo liuma le ma le fa o ina le mariu na to to luo o a ko o le na paina le na maliu ai pe o mata u to le fo ke le awas e ko lua ai kinge ia penga luenga i ia a fai fo yo le penga luenga ia o lo po i ko mo fai nga mo si o la to ai nga a pe o la ua nga e mo ki ko le ku matu ta vale to le fo e mo ka ka su ai wa mai le aso ia e ka mo me anga kinge ia e o la uai e nga fa mali vale paburia e o no le fitu de tapuni no e le ka la fa so va to le po ai pe yo le nga le mo tanga te yo tu nga wenga ma me se le uso ku ya o o nga pi wa le spi ya e pe nga i kama kai ya le wa fa inga ya finale wa o le me fa lo le fa la le so si le se matu o ia e matu to se fulu pe lo se fulu po le lima se fulu o te lo le vale le tol se fulu nga mai i lalo le matu te lo ale o le lusu valu lusu viva e te tura o penga ia fa i tol se fulu pe tolta ai le aiti la o le fo le tanga matu te ia a pe o nga o kula mai ele e fa la le ka no fa te lo o le tamalo te lo se sia ia tato i tato area po se si foi tangata mai tua ia i o se sia mai tua ele o se si i takoa oi e pito ai pe o le menga le kau po e tala fo mai fa o makua o ngai ai o mal vavel so mi ia o tangata i o le ainga le lo fiet e pipa kwa i lo i lunga social media le ia le foi ia le fala bla ai le lo ela to ia wale ku war ngenya ia ai o le wa pa i nai o fa kai go nga si wa nga le linga wa na afia ia to tala mal fa lo to de fo ia longo nga ya pa inga ko i ma ila to lo ia ingi si o lo i to no pale maliu wa o me o ma o fa de ko wa ko ia afia ko ia po i ma malisi o la ko e to no le pale maliu ia pe o le fianga na mo la to pa kai le tua wa afia ko i o ngi afia mo pisingis io mo le o ke lo ale pa mo le wala ki le va vea to le lo ni le abi ese a to le pensi ale kala nga le fa kala ngai tama yo ma le fuimu anga o le afi lalo
ia e galulu a ko man ko foi o le sima a ko nga ia o le kulanga nga le ia ko le neisia e el pala de la vele manuai e pa ke le ina ai pe ia kulanga le ia o kala vole to no ko ia stilama ia o ke le loto le ate ma fuanga ia ai a ko o vole se to sinia tamai ma fuanga ia o ma fuanga a fia ia so fuage ni le wa ulai mai para nga fa lo I to ta sala ofisiri I pea fa pea la so fa fena maliu le li le po wa le ta no le nei fi le na fa nga pa nga ese na fa na le I sitina o le nei no le se fa la au po se me fa pena po na to ya ia to po se fa nga fo isi la se me na la so to fa longo tu wa po nga le nei fi nga Lena na po inga. O lang esa le. Ia me ale na aiua savali atuava ia si uso wa loa e le se ngai ko so fuai. Ole o ka lo le ka lo fa foi. Ia wa ngi me wa ku. Ia wa tuku nge. Ia aio savali nga wa umana wa na mariusi si tinai lumanga. Kuri me ai lumo linga le ana ka o toa le pamu le pe nga sau ko ia e sa vale kulola I tala to le pa en laninga ia wa loa ko I wole ko na talima lo I kulang pa le to no wa ia wa mau ko le me lung po dicha ia wa le pa ia pe se kulanga le ngao wa ma ko ai ka ke ia okay lo la manino ati ia wa pe o le tulanga ia wa mali umala o tolu ia o le se singi ai le me tonu male makuanga a o le anga le o lo o to mafuta mana fa lo ia te no ia se le sona le tele le mo le ia to e tupu mai me fa pe ia mata la fo ia nei o ngari la iti ia e se le fa no tala mo mo to tato atu no ia si le na fa no pena e tala multa o le atu lava ia o tangata fina le matutu o tu mata ia he le ifo lava e sosoani e o le lope mo le lo ftalenga le loa po se to e tu lava se si tu lo fa fonga sa mo ia porta mo e atu se si o po mai si tinama ma se si la tu e kau ai le kamalo ni ala yo o ke loa anga fa pe e tau no watu o le kala foi le anga kamai anga ai ole lo to ne enan ava pe o so kule ko wala ki le ye ska ka makuanga ko pai ai e a pui mai sta mai ia e la ko ngolo pa ke nga wa vai mai ia wa foi wa pule no na ola va ne pa nga le tu ia au ke lo anga fa pe ka waku o ye ko keleng ia ko ngai ia foi ke le la pa ingo o tamala plan fa pe ia ngolo alu fala va la pa ino tina ai pe o le mea le ngoi a siringi o le menga le kom fai kulo se feltina ia ai ngolo ke mi le o ia ele pisi ele o yenga onga ile pitole ile ia awale pisi po ile se na le malanga atanga e pe ku nga o tanga nga ia tu tai tole po na kusanga na lo le ku lo ka va o la o le mena le tu pone o le alu o mal ma fofoka o i mule o mule sin ai nga lo ai le mele tua le mele o tu la mai ai le va fai kan so fu ma le o lao do nga di pe o fa kwa wa mangingo le nga ia o na o ko ti ko yuka ia o ka lo fa ia ile le o fa di ko ia ai le o le lucky foi ia fa ki tai foi ke ia male a wala le sa wai kai le fui mu anga i te lo anga mamao sisi te lo anga mamao o pape singi le anga mamao tore po te le ana fai wa lo ko fa ko o fang kesi ngai au ka a le i o le la lo pam o le pamu le tani la ia e pape ngai pa le kongo malinga linga mangai fale tua ma e ma ke le ala fai ngolo ia ya o ke lo foi foi si ma fatia o si
fai pisingisi dei ya ia o ka ngi pamu le sai ai ia o le o kula i mai ngi ia o ke le ia ia o insua le pisingisi ia tau ma worship so ani ia ai o so ko ma le ola o ai mesi ngai ai ia ka ke la ngonga le te fango wa a fo ye e kupu fo i ma na ma fia English o kaku a inga to le po ma e fo ye ele tania LENEI se whaalongo ai mese ia le kulanga o kulai mai ia ai rao ngā lea o le fōkoi langa wai piwa ngaki lenga i vai aso a hoi le tau whai ai whataua ia i haikinga ia ke loa ai ke lea vaenga i lo makua mangingo ia makau whakarango ia e koe kilo LENEI masisina to o lea sa ua le fō ia ai le whakitau ia wai i lo kulanga le kupu mai ia a kongo fo iwa sa fo le ale me wa sala nga kwa ki nga ai le kama no nga pe ite me pula mai e pe o man nga fala ni wa ani ele maka ia ai o le nga ai wa fa ia si kama wa ai le ni wa pula mai ia e longo ai ki ngo ele makwa nga kala no pe ni ma to wa POLOKALAME la utolo le vo mai ia te ole e alo lo fo tala kau kilo ie yo e selo langa o ka ko le Samoa TAIMI ne ia ka si e lo langa le vo ia wa o wa ma fo ina afia ia ko ke lo tala ta malanga fa lo fa taila mo le fa manga le tala fa no e le foi ale mam la mo tele o tala FIAFIA ile ia ele longa lava na tati le mes fam tala sa fa ma lo fa tai tu langa pe ne fam la mo talo ia tu langa sia tala ia le foi le manino lava fa fonga to le mamalo le tunu ia se tato foi le tu fa tu ia mam na mo sem tapu le foi na ma to fa longa ta tele ifisile to fa no to foi sa fai foi se vesi tele ile RSA ile area tato o te whanong wa mai motuale e tau FIAFIA o te whawai at foi lunga o pala wa vale tanga te le o tato le pole le lava o le se sa o tu danga se nuu e wa fufu tu po langa se si nuu po le pau le awingo papai o tu langa le tau siringia ia tu langa sai ia ta longa la kapia na a memoria ia le o manino ele ai ele o le kapi tu so o ta longa ia sa lu e voi pia na tia ele lu so la ta le ya le o tamata a lo ama tanga tamata o le tu lai mai ai o te lo le melen tu ponpo ele pai na fa pe ma ko mai la kapi o ta ia tu pulanga to le fo mai o ta tu no ia tanga tu tu pulanga voi ele o lo ia ta ko pa ia kala ho le pa pa ngopi ele o lava le o ngama la o wina ele I makwa loa inu ma o ta fa ele ia a masau lo la le mita ko kongo ho le pa so ava ele o ngale ai wa o tu le men pa la le ngapo ai o la ia ma ta ho le ia o le wa ko pa ia ngalu bueira pa o ele ofisa ngal security le ia iwa walango suangi I le security ale kala pulia le au sei a pe o le me ho yo kupulanga iwa wa paima lai mai o ngalen ka u yele vesi na o ngale ngamba wali video le po ai o le me ai o ke lo anga ko le me ai lo o tama o ke lo o tama o I la kapi a fa foi la tau ma ko tano o le au mata ho wa pe ale Ola mala ta kai tia ta longa vo ile le pone tu la email ke le o fati kau de pe fati kau ni ku me se vai ta longa o le maka ma au le ka alo ye ke le ana ku poli mele pila o longa wina ia o ma to po I ko for kala pu ia algo po ia ka mai ki lo ile ia o fa de ko ia nga afia ala ia ai sa kau pai ia leo kau pai pe mata wotu sa kau pai fati pi de bu ia vane ia ti o kulanga ma fa tai ele o vivesi e masango ka vai kai ai no mai nga ia so ia to le po
I. pe o ngale e lo pulanga le tai ya pe au e fo le vai ya e o pulanga ho ye pe o lo ko ye ma kuai ai e lo se me tele la kai vai ai pa wale me fa ngo ai ya ngo le taula ngai pisingisi ba ya mangai vai ho ye ya ai fa kai o le mo se te me ave foi ngai na stopet ya ai e lo ale nga te wala kulanga sa kulai mai bo al fale le to de fo mo tia de fo mai no e o fale le lo to mo pulang kala bo ia wa pe o aso ia pe o fale le a se pinga o le ma tua o nga le pen o kimi ngai pe ta ele valu la ka ma ka wale la ka ilo fisa pe ka manga pe o le valu e o mai fai ia o ka no le DJ go ia na ma ka mena ta ma pasifika to de fo Io me voglio le fuanga I kanka mai fa. Waru lava la le DJ la. Ya pia la o ma tu ho tu pulanga pe wa. E fi kelele. Ya pio le la ka o sa I mai kai ma vina. I be se ile pe wa. Pio le fale o tamai. O kele la ya kupula. Ya ma tu la e ma wa la kupulanga le pe no tatala. Ya o kupulanga ele ia le leina na fautua le leima ia ma ave ko kuanga ma ko ia kana le pe kula le le se le mala fa lo ia fa tai lava ia o te do nai meia no fia fa so atu ai nai meia na tava ai atu ai ia o ta mai ai ia tato nai finale I nu ia I pe ne pa wai au la kapima tu nang pa pena ia o te lo lava ua mala malama ia tamata alu o le tu ye fui si to ta alu warai lo ata le nga lo e piki au fai to ino le tunu ia au mai moa fu ia fa pe nga wingo o le au mai moa ia le to fa mata ina na tu lang ia e ni si tata la multalo ata te le se ta pokalame Pastai ole algo e fa merato le so lua le pipi ma to fa piti ai le ile a foi le fono le le na pa ta wala ya ta o to mai le na host pe e fa ti no ina le ufficio le o famsnonga le pa I tai museum foi le ropelus ya ma le ma to fa fianga ma chiva ma le foi le pa ti no no va no ma do da mo le nga ai wa to tela nei tangata wa o whātai mai. Viiga le mai whātai le tō wai tasi le vai ngai e tau whael mai tō o te lewo. E whamatana ia winga o siwa. Le winga o siwa mantua e tō titi se lau iwa suma le walu ia atunu. Ia e se ana ia ae langona an whātai lea piafi. E o whai na suia me atunu. Ia e me se whaina iuso le sunga ale o talene ma. Tana au siwa le siwa. Ia wa pe o ka ko siwasi ia a siwalo ia pe o le o tu langa le nga sa ma ia le ai le langi le yo la so le yutai le museum e mai foi le viiga ia pe o le langa nga nga mena sa tu paul va nga le wa ai kai ta to ngai ko le forma ia no o le traffic o le gaming ai o le wa ta o ia mata punia le wa na papa I vai sinako o le mawhainga koe oso koe se ka avale e oso atu mai mata utu a ngai wa le sa one way wa poloka spiko a sa mau wale one way e ai ia o ke uso tai I wairo ka koe fato ia vai mas e masau ele usa vale ka avale ia pe o e sa koriso Samoa ma uka papa inga nga o ama kua poloka ato ole wa no ole mo moli la pa na we o nga Samoa TAIMI vai leli ia e oso ki whangali I lele. O ke o mai whangali. Ko tiki o tunga le malaiwa le sa I whangali. E poloko le awala. Ia o le makua poloko a mantua kusa o le mkau whai alu o maka avare nge. Wa ui uma mai ta avare vai I leo ne. Malawala o papa le lok samchongi. Male lapa. Ia o pasi upa ia mai la kuari baka ma. Oso o mai ia o le sila nga le o iai ia wa a le vawe na mata wa e no ko ngai le po le ale me ale afa ia wa e kau fai kuku fai o ka vale al waku ngai a ka vale po I lo ia o kuranga pa nga tia nga lo ngai le traffic timing ngai to le fo ia e ka se ia le maku ka ngo me le official LTA nga
ia o le la kau fai ia whaahau mai le awala papa le lo Samson wa makua ngai sau lo Samson i tau ma ngau ai ia sau ana awala papa nga mai mari pa sau kau mai pakoia le la pakua le vai son te nei le nga le au survey le sai e kau si ia fa sa la waila ko pa le la wala le kau si o ko masinga fowa o so me le wala le se kau foi fai ki ai le pisio la wa pila o paunga pa le kongu lo e ka ko nei to le fo ia ku ai molta to tu pa malanga me Australia ai malanga mai loa a ke sa we kuli mai le ia a per va le ka ngu mai ka ia ia le ia foi mai wa nge ki wa ka o le pa pe ko lua su lo mi ngu ke e alu mele ke alu ia ke o aku le loku a pa se loku se mai ngai ia ke o aku le ko atu me lo le o FIAFIA e tato fai u le ta ia o te mea le anga o fai ngā trapping ngā e maua le pele ia o ngai ave taxi ma peche ki a pia lima ka la le sau ia le leika ko ia papo e fai le taimi ia o ka ko ia pe o mia poloka e lima ka la le anu pe kolu ka la ia malanga fa laro ia o te noa ia uia pole ase fi ngalo la ftalenga mutalo ia o le wala tamal fa nga parota o de noa a u fale to tono le fa nga maro to tono upu fa al maro te lo fa inta to wala papa fina le fa witum ta machine so o to la ile mele le wala papa le vasingango fa halu mata tu tai halu lo na ta machine se batwa tu i nui mo ta la to se ta vai le ai fa free way fina e oro le temi wai o timbo ta ia afeta vale na ia fetalia le traffic por atina pisi ala e o na tanga te tuama o mai se mana ia pe se wala fa pena a mata fai tu le ta to alu na ia tua fa mano lo le tu le ma to alu na o ia e sa lo to ngana to le po ko dis fai pu le la le ka o ngu ia le o fai pu le e ke va ai lang ka va e ngai ka ngaka la a uso mo le pasi o le va veao e ko ku luma e la ka lo pinga pa lo ka to le o mai ngu ta sa o ka vale e ke ia ngai ka le pu dun fai e ku pu o fai pu ma me se le fi ya o se ko ti ka po fai pu e sa mo fai pu ku le wa pu ma pinga te au ia o fai ngala ngata ara ke pa lo ara o ma pa lo wa fiu mai ka ko ka pa sa ora ko foi pulele ele ko fa ya o me ana ko ku wa ge sa wa ya kalsi ele fa pengan foi pule ya wa lo mo wor me ngar ke ni ngai to ra po kilo mai ka wa ya sta ora sa wa ka long ku ya ise te fu fo nga mo ka ko freeway mara ia pe le mo sa ni ta to ino o patu ia te vasue ia te loe to fuloto ina le tonu te loe le asa inda to freeway se ia le melo safa foi ia tato fai tu va mo ia si fai tu a pe ia tato le sau mai nei le tu le tato ona le tele na poloka ia wala le tu si tu le anu nei o ia o i to masanga paso lo pe i vai moso le te na poloka lo ma nei ia wala le fai tu na la popo ato e tele le tu le ata tu le sau nei le tu le tu por fala live le na mo le pam pe le tu na le safa de traffic ia o te re ini sta tala la ta se ta POLOKALAME talo okay ia to no le la ta tu anga i lo ta tu POLOKALAME ia o le ta tu top up ko ia lo su ta la pe ia tu ia pa yo na ma ro ai i ta tu se ile pa yo na ma ro lima se lo ta la Australia ia pole lima se lo ta la New Zealand ma to volta to back to school o nga solo lava ia nga lava fa ta waina ia monitor ia e onga ma tu ai tau top up mai le lo sulta la pe silia tu mai na in New Zealand po Australia ia iso telefon ti sa Samoa ia mo le tato fa la wilore on foi no tato sei le wo vai tato south ia o New Zealand e marmalo Samoa Australia ia le wo ia tato pa lo to do fo o le marmalo ai tato uso mai tonga tato uso mai tonga ia le wo marmalo tato lima se lau tala ia ona wa le laki voi se tato ai pa tai le tu
le te ai ta ko vai aso yen to na ya ia pe tu tanga to ma tu fi elena o Samoa ma tonga ia i nei sei le ole ia mana pa fiti ma isi ya to no papuni kin ia esa sta yo le tele na maua ko to laki di ma se la ta la Australia ia maua ia se tupi wa le ai te vai tu lunga le ia ta fo ia i lunga timi ia nei me na tau fu fu fo ai ma fi na we foi ta so nai sini ia po ia te me o pa ya na ore ma ya male mo le mo se la ta la Australia ia fai no pa ta o mar corona ma nga fa lo to ro e te le o te si vai ngata po kala me le wa ta wa tu langa se o le mena na le fa no ai si o mato atu no ne me se mato stete nei i New South Wales ia le tu langa ia wa pe wa lewa mafuri le step na dua ai le yo step mua longa winga pe wa vai i tonu fa te tele le supermarket le cos ma le woli ama ngone wa le ni me tu lo wa fa nga Samoa te le lo le upu fa Samoa e tau me le pule tole paper o le ni tole paper eu i tonu ai ma isi fa lo te tele ma tu le ni me ia o le melele wa saule tangata mai le pai la ke finga le yang kau ai mai la le o tole pepa i kangaka wa peili ma to pepa langi le we nei pe wo le wo umala langi li pe ya le ai se tole pepa pe wa le ai so tu spa ia ia ta tu sa mo me fa fta ia ia la so sila mai la so fai ta mai ia ma to wa le la fa mata la amu mai o to por me o to talie mai ia wa pe se me foi le wa ia wo ia tala le tunu to le ho ia ka tala ma le ngai fa lo ia te na ma le lai ia io ka ko tunu ia pio me vo io alu fa pe me se kun ka ko pusa nga o ko e venio ke vo vi kun ka pusa ngai ia te no nai o so te ia ai fa pe tai le tua e le te sa mo futu mai lungo le o longo social media ma o pera tfaida wa pio lengo wa ku ina tanga ta alapinga ena fa de todo ma maskinga me udi de sa yin ya ra mo ka wa ko ta fa ina de ko ta fa ko de ia ta ko ngoi e sa wa ia ko ngonga ia ko tiki kurwa e ma li liu e ko ka nesa ma isi va nga i selo ko ia au e tale le no ta inga o ta tu ta ia e sa ele le ia le ka pena ngar ponga risi metode for ko mantua pana nothing for mako piko o sioki a torpu Samoa o kilo ilola o fese mi o moai anga ora fa tau piko mako wa ko makanga kinga o le ai ma se pu Samoa nga moai i ka fa kai opia ya o le langa fa inge ko ta ka ya fa ki mai si pelo o nga le duas furua vai mo pe duas furu kala nei duas futa are kau vai mo fa ina fa ta kuina ai wa mo ka foi golele pe pato sole ya o kulanga le wo yeta mo ya wa makan ka le expusa mo ya le fo la ko ko lumbal ka mo le lo pusa ele o pe ina ngai wa o podele ya o pusa ele ngo piko ido yo makwata wa ele ngi maranga fa lo to ro le na me silera sa le multa to tu pa wan me te do fatu ya tato fatalitali mo na masina se da to ai po le special reaction sa mo pe shoki for tato to le pe atato wa le fa ma fa so ma tanoa e le fa me atanoa e le po le te la tato pe fa ngale api ya me mato nei ya sa va vali ya no tu la fono e o lava von mena e le wa afia mato ia le popole vale o tangata to tele o tangata i te vai o tangata fine le fa tu e le tua o le manato la to ia o saud fa mai le o la o mai la langi ma o mai ma le mafai ento te tala ni fa tele mani tu na pena ia e la wata va vai tu pe ni pisinisi o fai e tangata tono nei fa tele wa no mi ai ai fai o mato le fa sa pala ia to le pepa le sa pala ia tu ele uma e fai nei to tai au talo tai e le fa pe o le sa pala me ia pani posisa tu o le sa pala to no stadia ia ono tangata le fe vale ia ele le fe vale a fina le a pui e lo le tunga fitia ia ai pa solta po kalame pa tai
o isi vai ta ua le ua fanga solo ngere mako promotion nei Samoa ka ole tusu a te papengo ki ole tusu no mo mo o kelo mako credit ia sai ai to le po mako plan ira sa fai te a to tongi ia ele kolu aso lima aso ku aso a sulu lima aso o temenge o mako plan sa ko le wo ai o le wa ko iwa wa tolu sulu aso a longo winga e pule o le uma le uma fa'a e mawar ko sulu aso ma singa to fa'a ina ile ka kuwa le ka ku plan nga i te ni o telefo ala isi va ngo fayonga o mo fua a fa pe ki ele plan nga ma ko le tu su fa pengo ki ya e ke karango fua i lisi ke le fongi ti sao o le mele sa ye te sa kai kasi i ku arke ni o e fude tala no fua lisi ke le fongi ti sao ya e textoi e ave o fi autostusia pela le manga ia nga o fala o lo ka ko te sa gaming ia o la wa amata fi ia tanga ia o la nga fu nga o le wa po mai ama ia wa le fu amaka ia pio me voi le fa ka sa to le fo me to pa ma ia pela ka u ala le o le wa sa fa ka si ia male na do te nga ta tu fi sa ma nga fa lo to le fo fa tai levan me silna te le swinga le watare no fua le a foi le titi sao ma ne tele na e fa la vilo mai fa penano fa fie fo il tato o elo fie fa ngata to nang i le ta se e tu le wa mai tato GPS kai ya tato GPS o le tulanga le na lo tulanga le lava ya pe ya le meta ua o fele me o anga ia i ta vale ya a messe fo ia tulanga fo ile po o temi le service ai ta vale ya pe o le tulanga le na le to tele ta to a mata foi na o ino ta to ta to le fo e pe o ta ya unanga sa kilo ia i te mo so e pe fa ya a ti sa le mama i ti na ale wa mata ta ta o ta e sen ta o le yai o le GPS o le device le tono ta to wa ti sa ya mole te o inga ta mar pa nga ino ta to sa va ma fa lo ya fa tai lava ya le ta o tu ta Sky TV wa mai le tato Sky TV o le tato titi sao ya o le tato Sky TV o lo tu langa le lava wa e pe o te mine o le pa nga solo ya ta ro vai ko fit paula na le me pa no lo ai o le o man na yo tato tai ko fit o le tato Sky TV ai lo matuale nei de tão penga tato au ya u lea so yo so foi la mo ile lo le nei la so mai lava o to sa ia tato fa pena o to yo so foi la tato au tai ko fit tal si ia to mo se fasilinga maros al ta una tato Sky TV ele ngata i tato wa ta longa ia la kapiro sa e pola na mo e taronga soka le fa nga solo ia le foi sa ia le talonga le a pusu le a UFC le e vanga foi a maso arte a mix maso arte e pio tasina vai na to tele tanga talo matai ia a o ata filipino mata intia ia o te lor vanga le pauale vanga taua ia e nga foi ia isi tano sia lo so ane fana me ta wa o nga na fa lo ia le ta mai ta vanga mo muri ta POLOKALAME ia fala wilo mai ia me lo ia ta to fa lo manisi me misi ta fa so mo ta lo ia ta fa ma vai lo ni pom mo me lo fa anga ia ta to pa anga masan pa tai o le o tau nui si ui o tātou POLOKALAME a le mātou tu alano tātou along pia masifau i al papong anga si tātou tunu top up le luas fultala pe sirian esel ta ua o luas fultala le nai top up mai tāvoa e mau ele credit o tātou tangata nei Samoa e whaian pa ngai nei mātou plans le whaian na mau fua ai ia le vili fua le i liste telefoni ia mau ai fo ia mātou data ia manisio vaenga whaina pa ngai nai Facebook por YouTube o le taua la le lua futa rana top up man tua o telefoni titi sao ai mawhai o na tele avanoa te manumalo ni sei ka whai e tele au top up e whai mai nae man tua pe tasi pe lua whai na whai la son fua so lulu po la stofi ia o le tolu le nao avanoa ai te manumalo lima se lauta la Australia a whai o le te fuku malanga mai Samoa tau nuu loi whale olo le tu tau nai tātou official titi sao
fai ona mau ai tau simta a fai wa ngalo lau telefoni fai patau o sau telefoni a o le tua lalo fa mone na toi fa manatu nei te wa e sau ma lau ting telefoni lau handset ai ngalo tatala network ia e mawhai tala nei ai e to tongi mo disi se len a o fa tuanga ai manatu fa o ngala o ting telefoni na ina e te sau fa o ngala sin karti te sau ia fa tua ina tatala le le network le na e ke le sau va le ia tu le tonu sin karti ia na e whaangaina lo lea I nei sa monei. Ia maltelo isi tātu promotion, o lo ia tātu ofisa ia I le plaza, ia me se foi vai tele vai mea ma tafele, ia ma uta I mtotua, pa penea I whaneolo, ai apa pe mna umia se soani, pa e kaunu sa mo te fonti te sao, vili tasi lua tolu, ia pe apa se soani, apa pe kai te vili mai tua pe na vili leono wa lima, pitu lua, ia ma oi paa. Ia au ata tolu wa tau nuu I si ui o tātou pokalame. E ngā ki si mprega whaakai mātou mole spoli pa malo, whaakai tele tore foa. Ia malau fionga e tau sala, lau sunga e inu, ia mole tau tua matavela le antunu. E loa ai le pingofie, ia lua whaipa mkiute, para stai wa, nese po ile tau soi puau. Ia, e lea se lilo e silpanga le tua. Ia lopa le tua, ia hoa eto le mau tele, lua base lua me se foi no tato manu e tele pe nga ruenga ne vai aso ya tato soifua tato silpai luma tato pokalame foi ile sa mo ile lofa mana le tu ma to tala le manu e tele ne fes na pala ya ta tulia le la tasi pe na fitalai ya multalo le nga lava le tasi ya tato ya mo lava tato fa so foi tato te fa so ai foi ile pa ia fa fong anga le mamado de tunu so tu e fia la langi ia taletoni fa manga me foi nei fasili mani fasili pa o papa foi de fa fong anga le tunu e me se lava multalo ia o lunga lava so soani fia mo nei tala tato te fa so ai mata to ve vai foi lunga tato pokalame le tulaia fa monia le tu I ngalvenga fo leva yaso na fungia le tua ia fa mau fo ia ni para blave ai mese lava ni tulanga fo I le marosi ia fa mau lava mai ma tulanga fa penai la telenga multalo ia wa lava tau tuina le te ainga ia tau tuina fo de kalesia ai mese fo ia compania ia le titi sauro tato nga lue me te fa lama le tunu ia mese fo ia le pina le tato watunu Atua I malo lava fai o faiva fa manuia le tua le fonga fetalai multalo ia vea lava oe ma tulatoa Samoa I TAIMI I luma ia fa pena na tua tuele atunu ia mese fo tupulanga fai ae a wa fo tulanga fa fai launga ia nei tulai ma te fa ato fatu ma le sunga ia in ule le tau sala le tatu pokalame ia ma le sunga ia mai ma lau on vai nei ia ma tatu o fa fonga ia manuia lava le vai aso tatu toi fo le vai aso multalo ai foi soifua ia le tu lai mai tatu TAIMI le wa to 5 minute na tale le tu lai valu le la lasu tatu pese fa solo to le tatu pokalame le o toi tatu pese le mo le telo fa anga I le ftelenga ia multalo ia se tasio o na ese le lei lo tamo fai mai le ngata le promoting al tato titi sauma o nanga fai me alofa mai ni company nga le ia Samoa ia fa pena fo no mo mai tato tala tato te fa soi fo neve yeso vai e ono aso tu fai fo tato pokalame e o tu na ono aso ia wo uma fo le malosi isi tala e mo tato tala fo a tato pese le Mike tato pese
2 minute o te ainei le tu live malu. Ia o faso solo pia tato po kalame molis foile fa malo mal fa stai tele le malo le atunu. O e fia lango ina tato titi sal manosi pe ona tau faiele fionga le fonga mu ali fitalainga le fonga mu le vai maunga ia multalo ia wale fa la wilohina ona nga ss mo le mamalo le atunu malo fa aftai ia o le turui lava o lo paleni tato telefoni titi salo nai ainga i Samoa ia o lau fo ina fisosoane ma lango ina o tato wala LENEI ia tu sai ma tato POLOKALAME masani ia au tato le io atula le motunga afa talua io le i talano tato POLOKALAME e tu sai fo i matala noanga masani i tau amataina ia ona o suia i fo ia ona o fa longona al tino wale malo si fo il fionga ile ali pule o le tato ko fa mo fa tesi ma le tolu i Samoa fionga tapa fa sinito le fo ia mana ia ne ia so ka fa longo mai fo i kala o le ngi ia so le ngata ko fa mo ia al tato didi salfo ia o tala lava o le pepa lea o le fale tuitua se iwa anele fa fonga mai o le malo le tunu o pe o se o mulinga fo itala o le fa mai o corona ia po tala fo o le mule itala o pepa le o fe ave nea la fe on tapa fasi ia wawia ke le fia fa longo ia tala na lo titilo ia ilunga i lunga fo i penga te whailangi ma matai ma whape ai si wo whawe vesi solo i nei tangata ma whau tangata te mini na nofo fide mua tangata ia i lona pau sisima ma whau le li po a winga o nei mea o ia a wo whawe vesi nei tangata lalo langi wo vesi ai fua ke le aire le tau le se ngol mele amane ma le tausanga le alua afe a telefona. Na o mai na fo ila savalia fo tatou fale atu luafe. Ia o uma fangu vai o falo o loa o mea ai fo i faunga umi. O si ato atoa fo ia e tangata fo i sao ni unim ta pena fai mai o lea a uma la langi lea malea o lea malea ia o le ngata ua uma fangu vai uma leisa uma suka uma susu ia aile i misa ala pe o misa ia o le ale mea na tupu ia wala talata na le whaonga ina na mea ai wa watua in tau mafa ia awa o mai taimi le au ngā ina tau mafa ia ono tūlanga ai o pore vale whaapea ma tūlanga whaapea pe nā la fo i neitai au lau whionga tapa a whasina o kau ke i ala u whaku ane kou le fiafia i a whara ngei ka koloko ia o au e se fo ilo wa uia tangata to le afo a ye se me te le malia ki le fiaru se lotu e mai mau fo le taimi na ngala fe me tala tusi fa mama mo fa le ia na ya lo ile lotu fa malo lotu fa le malo uso na ya lo ile lotu fa pena ui o la ya la lo o le lotu e o ngale lotu o le o ngale lotu e fa tupu la ia ai lo wola fa tua langa life mental tusi e le tau longo ia fionga le tua e tupu ai lo fa tua i le tua me la na e tafia lot o lo tafia le fa tupu lo ta fa tua e ala le la ta fa longo le fionga pa ia le tua me na le ina ta le lot e fa penala wa wi na ngona to le fo a se upu fa pe te alu le lotu e fa tai le atua le ai langa i mawhaia e au iana no fa e lo ufale mo fa fetai le atua e le au noa ka e au AFIAFI mi nguke se konge o te no fa e lo ufale mo fa fetai e le atua ai ala ngo fialu le lotu o le fa atupuina o lo fa atua e ala la fa longo le fefia mato lotu la telefo na o lotu ai
e lua vaenga o te whiwhia i ai. O le vaenga ta o le viiga. Ia ma le launga. A launga nei las fai launga ai le lan tapenanga to le foa. O kaski ngā lo loko. O kaski ngā lo loko. Mai maulo o taimi no walua le lotu. Le isa o mea na maua mai ai. Whapena i o ulangona. Al mea la lea. Nei whapea al tangata whai launga ia e alo e palafu mai luma. Ai au kele o mai taunga le sa. Te iloa le tapenanga o tangata pe alu lunga i launga. Wafo ila le kapenga kulo uloto. E talia le upo le ali i le ala mai lana au na pe ala mai whai launga. O ia kalako. Ia sa oi le skoi inga. Ngā le mea mafua. O le miki yangi. Ona nei la tatou loto. O tai ala whaalongo. Hei au hale a matai nei pepa. O tu whare tu itua le whatai moanga lau ngā whara. Se waki ngā lo loko. Aingo wale loko fia. O le alu la whai a whara. Langa wa alu lau ngā toi ina. O makoi le sa o loto a lau ngā toi ina. Ai fai wi mai lo launga to ina wa mana ia launga to ina wo fia ia ilana launga fai wi mai ia na launga ia ona o to fia i lo la ia le e wina o kila maka ia le wa mana ia la fa mana ia antal fa i to langa le i pepa ia o le fale tu ai te awa ia lo i fai ia pepa ia o se i umale loku nga whai lea e li lak sisi whalongonongo i pipa ia. E o whai ai lunga o penga whai langi wa ki ngā kakaringa ki ngā kamaka. Ia ai lea, ia whaftai la vai lea whara mo le launga nga koe manai a la whalongolongo sa o launga mori a. Wai, e lo manate to lea fua. A a fio ia Yesu a maliule li e whai ana tatalo. E halu lunga al maunga. O inae fio aile li e whaian tatalo. Whape nā fo i a winga o tātou. E tau te tepa i lunga al maunga. Tau te waha aianga i lunga. A oki la lunga. Ia oki whasa o malalo. Ia at whaftai a la i le whailau i a whara mo la unga. Toi whamalia ina i ala o loto i le whai unga la unga. Maua iso o mea o ngā mo nei. Le lotu nei a soa. Ia au vi inga fo le atua o ka whiwhir ka kangi o ia. A le oa malui. Pok whanongo i o ka vale. E vi ia la le li i tampepe. Nanga whaapea te le foa. O le pau ala nā tūlanga le ina o alu le lotu. Ke alu whaatupulo o ola whaatuatua i le atua. E ilo o nganga maualunga. E te fo ile so se me tata no ile so foleri o nga tono ina le tua ai tupu ina lo fatu tua pe ato anga e falungolongo atili a fionga pa ia le tua ai a saula le fionga le tua e luangia mama i maulo ka kaimi fa pena telefo wa wi ala ngona ile me tau lotu pa na no wa wia I ka ilu ia ese umatato ia o ia nga langona I fa so atu e o foi la le pisa mol da metiti ka me kiki ai o ka me kiki mo tangata fo e la fai da metiti e o ia la yelan ma fa la matua e fa file mu ai nei ta maiti e se ka fa longo le ia ku loku nga le ngolo e o ia nga fa so atu nei taimi a kakele I oile. Ia o mga kuai roi leo kalang fa me so fanga. Me le launga. A le sigo e inga nga. A eita ile. A alofa ile atua. A eita ile se uso tangata. E le se me o iai. Ia fa so atu na atale I o tala mato fa telefo. Ia le lei. Me sili leo whaafunga fo I a tātou paanga masani
I lo whaasoa fo I le tūlanga lana e fio me su le lotu. Ia o te manatu. Ia sa le lei lava pēna sa noa. E se lava tātou ma mea lana tātou vo le lotu. E se whi tātou ma le winga lana tātou le lotu. Se lava pa mera mane fai lo whaasoa. E pi e te elu le lotu ia pi a mena ia o le upu fola ia ma le viinga. A whape ale lei ala launga whai whiau. Ma le viinga. Ia nungu viinga e whaasino I pese. A le lei a pese ma le lei ma le launga whai whiau le lei. A hao la le ai la nganoa. O te le whape nala. O te aru le lotu. O te aru le tua. O tātou LENEI te tono lotu. LENEI I le tua. Whaitalia le le whai whiau ia po le a le whai ngolana tāleni ia po lana mata whai oi. Po lana launga. O le aru le tua. A whai ala sapa lana aru le tua. E le ai a se whiau atu le whoi ai. E te anu au I le lotu. Peona na me se ia. Awana le lotu. O te lea ia whaina po a lava ki whinga o a lava mea. Pau a te FIAFIA au ia au. O te le fia inka desi fina le te le mali e foi sesi. Au latu a fina le fa le tonu launga fai fiau. O te tonu a ui le launga fai fiau. O le aiana fai fiau I le va o ia mle tua. I le isi mea la autoa whano noa e foi pe te ita I fuar fai fiau. Feita lia ia. A mai a le tua e fua I mei le fua amor fai fiau. Pef. A fua I me le fua amor fai fiau. Le wa ai fua amor na fai fiau le nasa. E te le ita foi ia po a launga mai foi oni mea mafu tulo. Ia, mana ia mea e alo fai fiau whanga ia le atua. Wa o tato umai o le atua. I la ula manatu. I lea whaina lea. Pawa mea te aru le lotu. O te aru le lotu i e tusa po me lo whātua tua le atua. E iai aso o te whinga renga i aso uma. Ala aso sa. Iai aso waso ma le atua. O aso uma lawa e te tatalo ai. Ai aso waso. Tu te tapu ai whaatasi e mauso tangata. Pela ia te au au latora le e whare tonu launga si whaiwhi au. Ia te whiwhi hau ia. Maro manea lau lau. Maro mo le menga le upu fola whaatai. Wa le toa tele o whaiwhi au. E whina le. Ia e atara noa mai pe umau Yesu. Una whiawhia leo tangata. Ai le loa ola ai. Ia le mena nei tau whai atu ilo whamatalanga. E fie ale sfai fiau le lei ala na tufa le lei lo na fa ai atu atu no tulanga mo ta fa le tonwa le mena na ele ta o ia ta tulanga na au la to mane la ngu fai fiau fa tai le tu mane le up wa le up le na mai fai fiau ia tau na mai le sfai fiau mo le sfai fiau o le tele la matu o to sanga malo wola o le telefona upu o ngeanga mai ki de kofi ngai po le kok Samoa ta ia fo yo le vai aso o le kok ale en kasi o fa ngau mai ya o mai o apele a mo le tasi na fa matala ia tau o e soto ale o le vetiko no merte te nomo yo sofa masino ruta wa mai e tu si mate ma reto luka yo ane na fa longo mai ya o pepe le a te fa longo le fa fanga ia au la toala e mafutulo ia ma foi pia ia na maftanga ave ai la wola wo tele o tausanga me la le te manatu ia ti le mai o le launga foi o le a fada nei ia pio o lana launga fina le o le mea o tupu o le mea o tupu o te loa o le vesi o tato ni Australia ia au si turanga ia le o tau tu melana waru lotu te lotu tapu ai fa tasi wa pe o le asolia e tapu ai fa tasi le fa na o le tua tato yo tato no fa ke sian aso umanava ia e fai lava lo lotu pe fai foi lo salio o le mesti lilo nai le lo se si po au me fai le aso fu me na le va o e ma le tua ia le asolia Paula le aso eu fa tasi ia au la toa la fa le ton au la tu fa le ton vi ngole tua e pa u la va fai pese ia na me e le ai foi so loto ti nga fa pe on qua se o pese ne va ia so pe le pese lo ku ni via e pa u la va le tua la sila mai ai o la una me ma foi na va le loto o te fia lo te fa tau nu pa ai mai le tua i la te tama fai atu lava te latu ta po ai atu e fa vitai o bo foi ne malosi ai mese le tama ai nga we foi mai te le lopo le ase me taui atu ia te oe ia o mea wha pena o mea whina le ai mese lo tatu nei le vai panoa le whanga furu ia o no wha soa atu nai tu se fo i ma lo wha soa mai i le mea lana eru lotu Ma no wha aftai wha soa ia wala fo ona te wha soa atu walu fo i ali nei aso o le pepa lava tuitua ngā maka mai fo i al ka POLOKALAME o le pepa lava tuitua ari ngei lava o le a whai ua kua o le pepa lava le tasi le la po wo te man tua ile le sauninga na lela le la le fo e fai tua ile ola o ia tala tu sai mal pepa le
waki ngā lava kalinga I whaalongo le pepa le. I lo ia ai. Ta tele I olai le motunga afa. Te se meti fisau noa? No, manatu le wa la ta se tu lista POLOKALAME. Ai le I olai le tala mai tō whapo le motunga afa le nganga. Ia pese lea ta fo ia wa fo I whaafonga mai le malo le tunu. Liu mai ia o le ta tala o tō wha. Ia po le motunga afa wha le nganga. Tātou te fe whaasoa ia I fo I le nei tūla le fiafi. Musika mata ngofie ina ua 20 minute ua te ai nei le tu lai valu ia lo to tele stato taimi o toe ia ona tato tau mawai fu ile tu samal tato POLOKALAME o le tato moto nga afa fale nganga I tala mai ai fo to fa to ina malo matua o le mata hala I fa so songa le anga mata hala I fa so songa le anga o le fa so songa o se ngai o inga mani mafau fonga sa fau e seisi tangata ia whaatino ina seisi tangata e lua lai tu ai ngau whaasosonga o mea lelei o mea lelei ai ia ma mea le angai o le isi tu ai ngau whaasosonga e tupu loa ua uma na whaatino ua leanga tua ina loa le tangata na whaatino ina ia pia tua ina fo ti apol I oe a o le isi tu ai ngau whaasosonga e tau nuu loa ai lelei whapea loa le tangata na ia whaasosoina ia oa ulava anga ule whai yaku lava e se mangu oa uanga ngo whai lea li inga o lea li tūlanga la whapea na ia o lea la patai mai ei ia le tato motu ngā afa e tatala mai ei tō whato ina malilo matua wha ia matahala I whaasosonga le hanga whapea na tato iai LENEI vaitau ia po tato o le vaitau fo o whaososoina o le tato wadi whaola ti apolo ma manu malo mai ai e uto sila fia uma o le tala wafia so la unga o sunga I whafia ngainga ia me se foi o le au whai la unga o le afionga pa ia le atua o e ua
autovaina mo le laungaina po le folafolaina po le tufaina o le afionga pa ia le atua ia o tou silafia na manumalo mai ai le alii tatou faaola ia mai faaosoosoga mai le alii o le lalolangi ui lava ina malolosi matutua ia mea sa faaosoosoina e tatou alii faaola ia e faafetai le tatou alii faaola e sa manumalo mai ai ia e tuaiga o faaosoosoga o le faaosoosoga e fai le malosi o lou faatuatua i le atua ae e le toaga i tatalo ma le faatauanau i le atua e alofagia lou aso e palava oe se faaosoosoga laʻitiiti oti atoa lou aso ioe a tau faaosoosoina oe ia e manatua lava le faaosoosoina i le te apolo o le tatou alii e fesoasoani i lou faaosoosoina le itioa foʻi aʻoaʻo mai tatou i le talo o le alii aua foʻi e te taʻitaʻina i matou i le faaosoosoga a ia laveaʻi matou mai le leaga ioe o le tatou motuga afana tala mai ai foʻi lau tofā tala i tofā toeina ma le loo matua ia po a foʻi tuaiga faaosoosoga na e te mafatia ai foʻi nei vaitau o le soifuaga a ia in faaosoosoga o faaletonu ai foʻi mafatia ai loto ia ma faafaigatā ai lua mafataga mafanafana ma le alii ia faamoemoe i le atua matalo i le atua foaʻi mai ate oe le malosi faaleagaga ia i mafai ai ona e tetee atu i faaosoosoga a le alii o le lalolagi ma ua tele ua faigatā tele mo tatou nei vaitau ia o tatou motuga afa faaleagaga na mo nei tuula tatou i pese lea oma le pese lea so foi lea ma le tala mai o le tofā le afioga le tapaʻau fasina ia e faaalaua i tele ia pulea ia po le alalau kele pole e tala mai ai lani tofā e uiga i le faetete i faaosoosoga leaga ia e tala e foʻi tofā toeina ia ma le loo matua ia e faa malositino ai foʻi i lenei tula o le afiafi ia o tatou eva i luga o le laufau malū pokalame le Maota Samoa viiga o le atua se lau tesimaleiva famo tupi ACR tusao atu i petso i sini au setalia. Tony, oh my,
Luas fulu mana fitu minute ua te ai nei le ito la valu. Fa malu luatu tato po kalame ale tato musika matango fia lea. Mai le karesia e fa kasai fa stotai. Ia ua fa le tonu mai fo tato musika ni temi. Ano fionga tapa ufa sina. Ia le amanoa le tala mai ai lau tofa. Tu sai manu tato mta upu. Ma le motonga afa fa le anganga. Ia fa e tete. I fa ososonga le anga. Ele whaingofia lana matunga awha lea, po le tatalanga la, o le POLOKALAME lewa mai nei, ele whaingofia la, ona le vinga, e whaingofia ia lona whamatalanga, a o lona whawinganga, te le e alawa le whaingata, o le ewa tātou iai le vai temi o le whanga fulu, temi o whasosonga, o le e le whapela o te mine, e sau e sa tani whasoso, o le whamanatu mai whasosonga sa o le tātou li whaola ia Yesu. O le whaososonga le te tā ua po le tūlanga lea. O o loa ai le mea lofa le tu e tangata tai teo tasi. O la, mandalia voi le wheme, le talo le ri le wheme, le tau mai, fwoi te ina mātou i whaososonga, la vea i mātou me leang. O le tūlanga la lea, te leia, te ripala, te ravala upa whamatala i mele te loa. O le mele te loa e au ia. E so se mea lava i whasosonga. E oi pwai pesile na lena umatu nei. Me te ale satani whao mai o mea to tino. Nongo winga, tele o tātou mea ta tauna maua tātou o whanau le tō. Ngoi sa kang. Ongo mea ngia whasosonga. O kangakala leo mai ngoi leo sa kang. O isi whi kangaka. O whasosonga. Lenga sa wai ui mai ai. Ngoi. Lera koe ngoi mai. O ala mea ngā ngoi fingale, o ala mea ngoi, koe sela le ngalo hamtalanga. Mo le whaososonga, e re whaingofie. O le to tele o whaipela tala i tātou i o taitai o e kālesia. Ia o lo iai whaososonga. O tele o taitai o lo iai whaofiufi. O lo iai le upu whaofiufi. E au nei ngalo le taitai lea o ia o lo iai le whaofiufi. O le whaofiufi o le whaososonga. Mai, ia tango e tawa si melea, kango e ka awhini melea, e o meia e nawa oe na e loa meia awane mea. Ai ngalo ia te o la sila mai lea tua. O le whaososonga na le mea na pina le e lo whionga tau sala. O la te loa se mea. O lo a whaina ai e fo ili to tele o lau tele o le le community ia po le ekalesia. A lewa e tanga o ia whai o wawa mawhauwhaunga. Nā lau la sau le upuna o le whaososonga no sau ia oe. A whaapea na o sau whaososonga whaapea na ia tau. Ona e mawhauwhauro la ia lea. E tano le mai lea tua tu mai o luma. Ia, ona sau roa le whaira whaososonga, sau roa la. A sau roa le whaososonga, na tili roa lea, na whaapea o lunga le maunga ave Yesu ana tala inga, pia la unga Yesu lunga le maunga. Na tili roa lunga pela te tili mo, la te tili Yesu ia po le tua foi. A leo e whai whaososonga, sau la, ia ua ia to tasi, sau roa le whaososonga whai mai, au te papole le melea, na e mana tua roa le whaososonga le na whai satani ia Yesu, pe te mwhanga furu, tau ana e ifo mai, na e ifo mai loa o tu watu ato me uma nei. Whape nara leata. Longa winga la whape o oere te whaufiufi. Ia, na whape lea, ia, tau ana ifo mai, hei, ka hawhi le mea. Wa e kangongi e whaile mea, ia longa winga, wa e whaia inga. O la ngonga na, pira mea le whatu o le whaososonga, o le mea le whaufiufi. A e whaufiufia la se mea. Na tango lea mai lea tua tuulunga le maunga, te tilo te lau mawhau le a whia mai e sui dunga o. Mai le whasosonga tu mai loa i. Na whaira lo whiwhiringa pe e te taliaina le whasosonga. Ia pe te matau i le tua. Ia te au la, a whaira la wala na tasi alau tilo e sili atu mea alofa mai le tua ia te oe. Do mea alofa e mea te whawhiufi dea. Mela la whaangale upu le whawhiufi. Ono lai te loa ni mea whale tonu. Ai te musu, e admit pe te musu pina le tau mai whailoa. Le te le mana whailoa. O lai se se, lai te tau mawhaia o e te tatalo i le tua leo le oa. Pa ele ai, ele whapena le whina ngalo le tua, e te alo lofa isi me valea le tua, e whamangalo, ele ai, ele whapena. E te whiu e whai le tino me le tua, alo e tau, alo e tau du sao. E te whiu te whai le tua, te manao le tua, e lofa mai, te awal wha mai na uru mo tangata, la, wha mai le tua, i alu e tau lo pure.
ale tau lo fai fai mena le le tu por tele pai le faso songa fai lo mo sia tau le apo sia tamana fa sio tia sona o le ma fai na taufi ana va apela o lo autovina pe mele tamo fai no o ia lo na fa tua manuele de tai ya tu puna me a lo la te vai faso songa talo lo o le talo lava ole penga sili le na malosi le tulanga fa kesiano wa te mo ini lo me te talo le tua e fi wa ti apolo te seu me o mafofonga a la va tu mau le tua e entano le tua e usi te apolo por le su te apolo na ve sia o fa so songa la ia le mai nei e ai mai tangata e nei ia ma se si o le o tangata le o la fifile mu o te alu o le lotu o te alu fo na mea ia fa so songa foi la we fa longo fa me sa tani o te alu no fo pena ma nei ia lo life ai ambio le leia o na ai fa ia ma me na le ai alu le tua ia o le mena le tupu nei a saula fa so songa ia ona so so ane atu tango mai Yesu tu nunga monga te tilo yai na te mafofau le mele sau a fa peo se me o oira te lo me sao a te le tautala na lo le lu o e le tua tautala me sao ia a faila te le tilo fa pena ia oka fa pea o ele o lo le tua fa mai ia disimbe ke nga me ia fa so songa na le vinga na le te ve nei e la ve ai fa au ali silio nu o tupulanga so sesia e le fai longa fesili le fa so songa no so sesia e ia fa so songa e fa so songa i tanga tamato o fi matua e o fi tama me tina le fa so songa ole pela e fe lolo le coronavirus il fa so songa ma dolia la e te le oti faltino ma le virus le te oti faltino il fa so songa e te oti falanga e tau le tala le fal verso le e te le fua vai pe e te aru fua le lotu vai pe se fa manga sa oana i lo mtunga afa i le e te fiu e te aru te aru le tua ai le ta uar sao fa mam nam sao ia le ma se na fai tone kalesia ia fa talo fa tu lo so tangata ia le am tanga le lot me fa pena o no le wona i sau le fa so songa i tone tu fa le te la unga fa no la unga la foi si o ki fa no fo le la unga mo ka ma fo la unga fa so songa foi sau la se mas o mo ka ma fo la unga ne sa ia tau la ia lo fa so sa tani fa dis mi ma fo so ke o la ma fo mo le ele me le winga e te alu le so se me la vete ale fai o fa so songa o ma me pela la una so so ane tu lo tunga afa ai fa longo no wa ele ma fai fa so songa ia ta talo lo le ngai ta talo wa ta talo le tu na o oe lava e ma fai na se fea mai me yo ma fatia ia pero le fa so atu na le tunga afa e la fiona ta sal ya fatai tele lava le fionga tapa fasina to le foa mo lo sao ta ua tala mai foi o lau tofa tu se mo tunga afa fa le nganga ni fiafi sang fa manuia pe le atua le fionga tapa fasina ma wa pe tofa mai le atua ya wa foi ina tato pokalame tato ino tato watu no pe ona fa fonga pe se le ma ai le tato mo tunga afa ya tato tali watu foi se tato mta opu se o la mantale tu la iva ia tato tama vai foi le
Toi luas fulu minute o na tā leo le itu lai. E iwa ia tatou musika mātanga o fia pe ono tō whaafonga mai ai. Mo le tufo ia lo whaanga i le mafuta mai. Ia o le tō whaianga Filipio ma le tau si apua ma le no whaalo. Pea fo i urungia Stefano ese ma urungia Stefano ese ma le no whaalo. Toi whale whaalusa toi lau ma le no whaalo. Le iata o tōne Maria ma le no whaalo. Ia whapea fo ia. Au ma le sulu tului ita ma le no whaalo. Anga fili si wao mti pesa ma le no whaalo. Anga fili si pit ma le afionga ma le no whaalo. Lo fatele atu mo o tau. Mo le tfo e lo whaanga i Samoa. Ni mafota mai o le fionga le li whaipule. Ia wafusuanga ken potoa ma le faltua ia vailaa. Lo fatele atu fo ita to POLOKALAME. Ia wafo ina ingalo. Ia awhai oele te whai malanga i Samoa. Ia ai wa tuaina tātu le tupea tamaiti ia polto ina fo i le Western Union. Ia wa aila le Western Union nai mata utu. Ia e tatala mai le ono i le tae au se ia pa ia le ono le AFIAFI mai le asto ngafua se ia pa ia le asto nai. Ono tae au le ono le AFIAFI. Ia fai watua ia tutupe watapuni isi Western Union. Ia wane ingalo na e su atuanga i nai mata utu. Ia o inana e tala i le ono le tae au se ia pa ia le ono le AFIAFI mai le aso ngafua e o le aso tō nai. Ia alau whionga tapa au ia manuia foi ia le te ton foi ia walata foi taimi fata ape e palmene ia alu kanga kai ia me ola ele inkia ia wa foi le sa uniuni mo le lua afe lua sful maltasi fai ngā pa lota mo Samoa. Ala o whionga tapa au whaasina. Ia o le mea la valea le ua tele inunga i penga te whailangi nei vai tau. O le mana o mia ia sui le malo Samoa. Sui la le whai ngā malo. Ai lo le sui o le malo. Sui le whai ngā malo Samoa. Mai le HRPP le iei nei. Anga i se whai ngā malo fau. Ua oi tangata i le. Ke le whaale kongo le pale mia le tu la i mai nei vai TAIMI. Ia. Ma ana ia fo ia puleanga o nei fo i vai tau no mata i le video fo i toi fa manatu kusa o mea wo mana tup wa saunoanga wo mana tup wala fionga pale mia le aso tato watu no i Samoa le yene ola na video la ola na faltala noanga fo i le maltu AP le faela na video le fa pea o le aku ngu piko sili nga maki kiva elo ia vaiane tu lo lava lau toi fa tu lo wat fo i lau fa fonga mai Samoa pau lava lea o se pale mia wa ia lauina le mativa elo o le atu nu o Samoa to le fo akele ta whanau mai ta ita ia le ta siva o no lima tere ima wa mai ase mativa fa apea ai tau mama fasa o loto a mea uma. Ia e mawal pensingi kuku an moli fangu wai. Ma ua mala uto e ina telefon. Fail ma moli pam ma moli fo ile pensingi. Al fa la velavi. O lo koe inga e pi kausu o kamkama ili ma lo koe inga. Makua la alanga la se koe inga o matua. Ia e makele malo losi uma e pamon ma moli le ma moli pensik ka ulia fo moli le ma kwa ipamu le ia kumule ia ona tutu atu ai lo le ia wa mana ia tut hola mai lo le moli ia e pamu so kon come kia ia mai fa kia pamu wa ki ngale ola wa le ele lava mama lo sepa ia akure ke le lava ka moli pensinginga ai fai lo ma moli fang ole mamoli anga make ola ya masi o koe ingai mango ngofo e fai la o telefo e lo la la ku ya lo mitia ma ua le ya lo tina ya si ma o masianta ma ya walu lo le ilonga kausonga nga e ke sau e pamo mamoli ai avaku la blu wa e fai pulu wa ko in ke sa we fa ola mamoli ai vaku la blu la fang blu ia a wala e ika ke lo ki ngai la kwele ola mai mas mamoli
ika pe ala kulai ma ke moli fangu mai a. Ia la ka baba ai oka e mo ia ai oka se ola fia. E le mama i fo itangata Samoa tole a foa. Malolosi e o la to tai nifo. E le ai se tangata Samoa na tawa e iaso e pa u se nifo. Ia tu lou le whaafofonga mai le e le ingi mtuf peise fufulu ai ia o loa o tangata se tatou atu no. Ai kelenga mali liu tangata lai a koa umana tau tai nifo. Fape na e malolosi la tau po na ivi. E le pe o nei tupu nei vai taua iai nei. Ana whanongolongo lai ai. Ia kusa e pe wakau ngalo aku ang. A pe wako e whafango mai ngau koe maka kule video whaamanatu fo ia lesi fo i. Fai social media artist fo i. Ia waka ko whape oka. Ko e whaalongolongo fo i ia saungoanga le mawhau ma le ango. Ia ola tala tole fo. A wala pe o tātou ia e au mau i atu nuu nei Australia, New Zealand, Amerika po whea lava le e pe e unga i a kua i le mele i Samoa. Ola ia whatuanga e au ngā lava na e sau noa mai. E pe sao au pea i a tātou la ia e malolosi. A wā leo te iloa e pāloka le lua sūtasianga i lunga tau fua pe sao au. E tatau la na tātou o i Samoa. Ari Samoa le tau sanga nei le sitala le leilo suafa. Ina ia mawhai o na e pālota. O na o lo le tau sanga fau. O na e susu le Samoa e whai lau e kisi. E avi ese ai lea whai ngā mālo lea wai ai nei. Ai a mai se si whai ngā mālo. Pe mata e sui e le tātou atu nuu matulanga whaapena. Na ilo le mea lea o le sanga whaalu o le malamalama, whaali o le malamalama. A le no foa i nei e le anu e pālo tai Samoa. A la wa fionga tapa au whaasina. Pe sao au i o mawhawhanga wau oe e maasani lava na e fio Samoa e te pālo tai i tau sanga i e whai e pālo ta tole fo. Papai lava mo le no whaasoa fu le tūlanga. Ia o te tautala fu i mal whaalualu. Ia e pēr tātou taranoa lo i tūlanga nei ma ale whapendei. Na iei le setasi sātu si mai atia. Pe le avea le pokalame whai Samoa. Ona e whina le ona o le tātou te nofo e Australia. Ia na whina le na whapele le manatu e Samoa na ai le o malamalama le sui le o tapu kalame o le e ai Samoa. E le na o nei Australia malalangi ato le aluai. E alu sao alunga i le kouwha mo. Iwa whates malto. Whates malto. Pe tatu te nofo lai nei Australia. O la lava live Samoa tatu pokalame. O le mela na no whapea. Ia tatia ia o te musu whina le whaatau matatau. Ia te alofa foi nei whapea ai wo fia poto atu. Ai ono le tūlanga. Masalo ia sila fia le tunu. Wa umatato whamatalanga lo whai a TAIMI nei. O lai live Samoa. O lai foi whaafonga le maru le tunu. Tato wo le whea. Le rano manatulo ia o te le mana o te whaatau matatau. Ai whaapea ato nei se aso na te malamalamai. Le ese ia POLOKALAME. O te POLOKALAME nei. E tara noa tu TAIMI nei. Whalongolong mai Amerika mso se. A o Samoa. O lo o iai le tatou live i te tonu lava le Go FM. A le sunga ia tanoa. Ia po le whionga whea tanoa. Le lewa e whaasoa tu langa nei. Ia o te loa sao le leia pena e whaasoa ai. Lau le tele nana te util TAIMI. E lewa sau noa whaapea walau e le sunga te taen malo por sunga palemia. Le matiti vaele o Samoa e tu atu le lua o ta spitu e pola tau sanga le te le mau lei. Ia, vai oe, pia na tatano tamutu na afa. Mo whao so songa ma me uma. Leo whio whao so le taitai tato malo. O whaia ni na whao punga. A len sa tato mai mo le video. Na mai le leila. Wa lau le mati vaelo. Ai oe. O la lava tara noa i le sunga palemia. Ia te ia. Ai aso na mativa ia so ia. Le lau fua ia. Ai ngalo ia. O lai whaafonga lea tunu. Ai a se matitiva o ia tangata ia so ia. Le lau atu lai mai nei. Wo fie lau le matitiva lea tunu. Ai se va ai TAIMI sa lato mai lato ia. Ai a se matitiva o nei tangata. Le lau mo aloa mea. Tala noa le matitiva. Ma lau le matitiva lea tunu. Ai se ikau fo inga le mativa. Ioi.
le ala o te no foi mafu fau ia on sai lo fa so o sai lo fa so nei temi o fa so ina fo tai o tato maro ma lauru nei ale lo no fa ia ma lau no mativa o alo te fa longo tu fa matalanga il tala anga o le sunga le palembia e mativa e sa no fa o ngai pia mativa ale o vo sau nei fai ona au fa so nunga le matitiva elo sa ia Samoa le manatu la ia tia uia ia wa pau pa u fo ina ia le fa so songa le vinga na vam talanga ia wa pau fo i me vo ia le fa so satani laura mativa e la mativa ko fa popo ia malelo la mativa se vai ane fa fonga mai na tunu ia le la mativa le tunu i lo fa songa mo le tunu skaki le no tupu anga e saunga e mativa ia e fiola ia o mea la ia tupi tangata fiola pe ao lunga tofi maulunga o mai nei la o mai lo fa maulunga o tele mea o maua mea le manatu loa i le mea na mai ai laun mativa ia ele awala te fa peppermint tata no for avoid lotu ti le ana mai ia fo ha faitalia ia mo le Atua a fai ona la wan mativa o le malo le Atua fa vai le Atua ia faitalia ia le ia sunga palmia ia matali le Atua le aso vala awe le Atua ia te ia tau ele fa ngai lo ele ti ngai lo lotu pa wa me ia tau ia te ata fa pe ia le no fa o ia mato e lo motiva pe le pesele na fai mai tutuila i fina le na fai au poru fai mai o fo ia Samoa ai we no fo mato e fa mo luma wa pesele no se pati malia e to e laua e motu se sai le matitiva tato e fa au tato mo Samoa fa penara le me le to no for Samoa mato e lau tato matitiva ia so menena na profile ya so ia e motiva i le fa so longa mai mena ia ia le lau mativa ia le lo mo fa nga parot ia a tato mana ola ia Samoa tu langa na pe wa au ia te alo Samoa te palota e to tongi la wa fe mo tupu o so valele a wa o palota o te sa ia tauia ia nana tato nei ma lo si tili le faitio ma tele tala le fainga malo o le malo Samoa le faia me Samoa to te le no fo Samoa o le no fo na tanga te Samoa la ngowinga ele si mie e te inga fo ia ai mana o swin malo alu le nei Samoa alu le Samoa e palota le ai au vale finale te ita fua wa ale ai nei ia le sunga palemia ma le fainga malo fa felana fa tato malo fa pete te ya o so tu me o komeki le ai o la ia tangata e fai malo ai lo te le FIAFIA me le fa tu tuina malo ma nei alo malanga sao yo o le vinga lana pe o le tu langa nei ia tau vai ia tau au tau tala au tau te palota yo wa foi lan te palota ia uia langa me tona fai ai le au ngala ta complain ai le ale palota yo fa me swin malo yo ela me swin malo fa fe na swin malo o la le malo vai o la tangata ai lo ia tau ia fa fe tai ta to malo o la ele upu la ia ta to malo le ta to palemia le ta palemen vi ele to la ia ai mana ro le sui ia ue ma fa mo forsa vidi o so valele pongi lo kupe ai wat fia kamaleanga mai pese mai fai mai ma alu le yo ya le etele ya tangata o lo hainga ko le HRPP ka ke le HRPP lo ia le kangakange ai te mafo te lo pa lo te me te lo e sidia mena na se luina fai ti le ves fai ti le pisa fai ti le ito le siles le fai wala wal pale mien matitiva ia a fai le te loa e le matitiva ia tausanga na ia alu fal palmia ia a ese lana e loa e te alu ese lona ai lo le petitiva petea langa wale ma faina e lo mativa langa watele wa e maua tu petele mo manuia le ainga ia wa eva ai tua wa eva ai ia taimi o mata afa taimi o Josefo mata afa Josefo ia o le tangata na fai ngoi sia mangi o le ali Silia Samoa ia la wati tu pua nei toi ina mo na mali liu le mau le sai dingo le malo le wala wan mativa wa na le toi ina nei le mo se malo le la mo wal malo ai mai foi tato wa ai fal se mo tupe wala un mativa matitiva ia mera le te manatu ai if so swani ya toi lo fa sia mo lo fa ngau le mari ia le u tarusanga tu malo le tunu ia tongi se len vai le fengo fina palok e tongi tu pe te aloim ho te ao te nofu ai
Ya, alo le stala te mine na orte me palota. Le ta tala mai tu le pa le vanoa te la tu palota. Palota. E le o fa pe mai o le ta tala mai le vanoa. E so ye le munga ku nge. Yo la una fa so aniat. Ma lo fa aftai ia. O le tualalo fo ina mo tātou ia no fo ia tunu I fafo. I le mwhaia o na tino ia mea tātou te saunoa ia I ma whitalai ia. Pe a whai te le alu I Samoa te palota. Ai alu I Samoa te palota. Ia o lau whesoasoani fo ina. I le tausuinga o le malo. O le whainga malo lo iei nei. Pe a whai woi Samoa. I le wha maua lunga upo o taitai o le atunu o lo iei nei. Mana ia staitai to file mu. Ma staitai anga malu. Ia ma staitai ta mali. Mea vo ele angai vo ele onge ka vo ele nkama. Oi, ele kama o kama pa. Ia ai te tonu ia telefoa ia batu le avanoa e te fama vai fo ele malo le tunu. Ia au te fo wa la ta fo si uia tapo kalame ia ai ona o fai wina fo ele tapo kalame telefoa. Ia whaftai lava I le maro lea tunu, ia whamangan me fwese leo telefua I tu sa fwe matato whasoa, ia ne tu la, ia mo fwe lea vanoa mo lea vai aso, le whangia lea tua, ia whamau ni mala, e meise lava ia whamai o le virus lea sau ne ia tatou, ia a meisa tatou I Australia, ia tatou a lofa fwe lea tunu o lo mawhatia, ia wane ia ise si whapea leo tatou umalava whanga lea tua, ia musu meise si whaasana sau se si o virus, ia ute whapea na, tala leva noa mai le toi titia mo le fu mo me fa mai le fa no tia ata no ta o mai o le fiu ia le fu watu de o ma o man par miele o fa tu ma o mo me o le anyen singa ia watu na ia ai la tu de fale tu ia ta o nga ia o te ta o fu ia se me la van le fa so ia o me na va lo sa va e la va la au e fu le e matalia ali fa ia to o pu a la sunga ai unu e ai le fatu lana tau mai tuspa ia e malo loa e so stoina mai lava ia o le fatu lana a tonu e se temi o te mawaina tonu ia o le nalo ia kiu ni fa mai malava ia ai tu ele o fionga po le tapuina tato POLOKALAME fa tai mo lo no Ia Samoa ele watu no e pele le loto ma le anganga tato POLOKALAME na mo le ne yaso a fai fo I wa le tauta mali ia le POLOKALAME la fa fonga mai fale ia le fale o le atua lo finangalo ia e mangalo ele o nanga e lo fatele atu manuia faiva matiu te fianga ia le malo le atunu le amatanga o le neiva yaso fa pia fo I tapo inga tamama tinai lawa ma Maota nai whanau ia o onga ia lo fangia ma ia puipuia mal fatasi ma le atua manu ia I mea umatata o to e whailoa I le ava yaso pe apole alofa le atua mole atu ia ilo soifua ma so wola fa soifua ia Samoa ma ia ai o ainu ilinga noa li tia sa vainaya.